Nah. La, satu, satu, la. La, satu, la, la. Halo. Baru bingung bedog sawangan, warung bingung bedog sawangan, beli bis mandi sepanjang kali. Ai ya hati bingung, ya hati bingung memang bagai layangan. Bang Jaya, Pak Makmur. Ya hati bingung Pak Mandor Pati bagai layangan. Bapak Mandor Pati, hati bingung bagai layangan. Sedih sekali Pak Mandor Pati setiap hari. Bapak Mandor Pati. Ai, tulak perahu jangan ke tengah. Kalau ke tengah memang patah galahnya. Bapak Mandor Pati, Bang Jaya, Pak Makmur. Ya kalau mau Bang Jaya jangan setengah Bang Jaya, Pak Makmur. Kalau mau jangan setengah, kalau setengah Bang Jaya susah belanya. Bang Jaya, Bapak Makmur. Ai, pakai sendal jangan diseret. Bang Jaya. Kalau diseret memang kena tanahnya. Bapak Makmur. Terima kasih Bapak Makmur. Ya saya kenal memang bukan mengeret Bapak Makmur. Saya kenal bukan mengeret. Pengenlah tahu rumah tangganya. Bang Jaya, Bapak Makmur, Bang Jaya. Ai, dari mana mau ke mana? Bang Jaya, Bang Jaya. Dari rasa wani lula turun ke hati. Bang Jaya. Dia dari mana memang datangnya cinta? Dari mana datangnya cinta? Dari lama tapa mandor pandi turun ke hati. Saudara pendengar, penonton sekalian, kami ucapkan selamat malam dan selamat berjumpa kepada kami dari grup Lenong Sinar Terang yang dipimpin langsung oleh Bapak Asmat Sofian yang beralamat Kampung Selembaran, Rawalindung, Gang Geledek, Desa Cengklong, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Kami mengucapkan beribu-ribu terima kasih kepada Bapak Saibul Hajat sekeluarga yang mana telah sudi kiranya mengundang kami untuk menghibur Bapak Saibul Hajat sekeluarga beserta para tamu undangannya. Pada malam hari ini, kami telah bersepakat bersama sutradara kami akan membawakan sebuah cerita yang berjudul Pendekar Sumur Tujuh. Cerita ini lucu, seru, tegang, sadis, menemparkan di mana pentas yang telah kami tampilkan. Marilah kita ikuti dari awal hingga akhir. Selamat menyaksikan. Yeah! Arjun sebutannya. Preman Simpang 4. Nih orangnya. Gede ambek si Arjun anaknya. Preman gede ambek. Kenapa lu ketawa? Hah? Kenapa gua bilang gede ambek lu ketawa? Ada yang lucu kalau gua gede ambek emang? Apa nih tukang tromong dari gua di dalam sampai keluar pelatat, plotot aja lu ngeliatin gua. Dikata gua bini lu. Diam lu kalau gua komelin gini. Diam lu. Terus siapa lu pukul tromong lu? Gua bacok sama gua. Lu jahat ah. Gua lupa dong. Hampir aja kepasukan gua. Lupa. Golok gua ada namanya. Bukan sembarang golok dong. Benar, ada namanya. Ada namanya, gua namain golok gua. Lu pengen tahu namanya siapa? Siapa namanya? Namanya si Ronggeng. Ada hubungan larang. Ronggeng masuk ya. Wah, bener nurut ya disebut namanya Maya. Masuk udah nurut apa kata gua. Si Ronggeng namanya. Si Ronggeng. Aduh, tukang gerobok ini. Dia mah jablay. Mau cokek. Pusing malam ini kepala gua, Dok. Jagoan pusing. Nah, emang jauh agak bisa pusing. Oh. Bisa aja gua juga pusing. Pusingnya di mana? Pusing mikirin calon mertua gua, Dok. Wah, punya calon mertua? Punya gua orang Jawa. Oh, tukang bakso kali. Padahal tukang bakso. Si Sukma ono mah PA. Digebukin, dilemparin bakso sama dia lu. Sama calon mertua gua, Dok, lagi pusing gua. Emang kenapa pusingnya? Calon mertua gua setiap pulang kondangan dia ngomongin gua, Dok. Ya, ngomongin bagus mah nggak apa-apa. Pulang kondangan ngomongin gua. Emang ngomong apa? Dia ngomongnya mah begini, Dok. Iya. Inyong ora sudi punya batu wong preman. Muani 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 muani. Dikatamu gua cokek kali. Tidak ada. Gara-gara punya golok si Ronggeng. Gara si Ronggeng ini begitu. Iya, ini hari ingetan siar itu. Belum samper pandai kawan mukir pendapat selagu-lagunya. Cukup rasa Arjun tes pendapat tidak kurang suatu apa. Ambang. Baik, samper pandai kawannya. Limbat kali ini nggak usah ngomong. Tukang gambang lagi, incar bener. Waduh. Ini limbat kali ini. Baru begitu. Kawan, oh ponakan. Oh, iya. Waduh. RW Subur oh, yang iya. Punya SDR. Betul, yang kecil mungil. Yang kecil mungil orang kayak brongsai begitu. Aranin dah. Kita super tuh. Super bilangan. Atuh dok, ponakan nanya dagang ikan, dok enggak. Oh, dulu, nih ponakan mestinya rapi buat nonton Adela besok buat minum es. Cih, pun 3.000. Woi, SBR! Ponakan nyelongcong nih ngasih duit 3.000. Kalau mau goceng-goceng. Nih, yang punya Selanada tuh, duit gambarnya bagus biru. Benar. Jangan kayak keponakan ngasih 3.000. RT Jongos yang punya Selanada dong. Ini gambarnya gak bakal luntur. Iya dong, kantongin rezeki dari tempat. Banyak saudara dong. Banyak kawan. Iya, banyak. Yang namanya Desa Blimbing Manis. Iya. Bapak Lurah kita orang bijak. Benar. Bijaksana. Oh, ponakan mah banyak hari ini. Cuman ponakan banyak cucu nih ting gelibet asal main deket gak nih. Dari siang dok, dari siang gua turun dari motor aja katanya macet deh. Apa macet deh? Gue suruh jangan ngilu tuh Bang Nam Jepri. Iya, kata gue jangan ngilu. Udah mandi belum? Udah. Bagaimana mandinya tadi di sini mulu baju itu juga. Lanjut. Bicara masalah Bapak Lurah kita, Bapak Lurah yang paling bijak di Desa Blimbing. Siapa yang gak kenal Lurah Maskota? Benar. Hah? Iya. Berita hoak tadi. Bohong. Iya, jangan sembarangan. Apa parkiran pakai dikenain 25.000? Itu bohong. Bapak Lurah kita nggak ngizinin kayak gitu. Iya. Banyak saudara tuh Bang Bonteng loh. Di mana tadi udah nyelip di situ. Yang punya kayu besar. Maceplek. Lah iya kawannya banyak di mari. Emang kalau nggak ribet Lurah Kota udah kemari. No suruh man RW gelek rasanya lagi jalan. Rayu nih. Iya. Ada dok orang tua di samping tadi pakai kacamata tuh, mana dia? Siapa itu? Cici Yami. Iya. Iya. Kakak itu, kakak yang ke-10. Paling tua. Yang namanya Maceplek. Banyak kawan, banyak saudara. Hidup Maceplek. Tuh. Samperin dulu. Harum. Ini rokok harum dok. Harum manis. Biarpun harum tapi manis. Namanya rokok harum manis. Jangan kayak tadi lo gue dikasih rokok mereknya on, belakangnya bool. Iya rokok apa itu? Kalau ini udah ketahuan harum tapi manis. Kalau lu ngasih rokok depannya on, belakangnya bool. Apa? Kantongin. Rezeki dari teman kecil besarnya kita nikmatin. Yang namanya Maceplek jadi antek-anteknya tuan tanah yang bernaung sama Mandor Bonyi dan Bang Bose. Arjun kau. Ini hari sebelum Maceplek berangkat samper pandai kawan Bang Bose, tengok Mandor Bonyi, tunggu si Arjun yang muda mau kedor bubu, lempar kepelan bagaimana mesti. Sayang. Cukup sekedar buka langkah. Ini hari tunggu pantai kawan si Arjun namanya. Arjun pakai baju biru. Ampasnya tuh habis. Gua motor. Sampai di rumah si Ceplek. Lek, luar dah lo. Kawan lo. Iya. Gua tungguin. Lek, sampai gua. Udahan gue lagi ampok diserobot terus. Apa lu kata? Lu Jun. Lu Jun. Sialan. Je. Serem jadah. Atau lu nyalin-nyalin gua, cucu gua udah 6. Cucu lu udah 6? Lah iya. Mau diapain mau cucu lu udah 6, mau berentetan juga. Lalu SMP juga belum lulus. Ya emang gua masih anak SD. Ngapain cabut-cabut kolok sama kawan lu? Lah, siapa bilang lu kawan? Lah, gua kawan lu. Kalau kawan, kayak RT Jongos yang punya Selenada. Kenapa? Kayak keponakan gua RW Subur itu namanya kawan. Emang apa kayak bedanya? Bang Nam Jepri. Lah ngasih duit sama gua ngasih rokok. Oh, dia ngasih duit. Lah iya. Minjemin lu kali itu mah. Ini kan minjemin 7.000. Lalu gua lagi ngatur napas gue nih. Sama, gue juga lagi kurang sehat. Kurang apa? Kurang sehat. Lu kurang sehat? Lah iya, awak mah sehat. Kantongnya nggak sehat. Habis dibagi duit kan. Lu geblok Tarmin, ngomelin gua lagi sialan dan jadah lu. Gua kira RW Gele, buset si Tarman. Temennya si Tarmin orang PA. Main di bawah mu ke kelayapan nyari apa kali ini anak nih. Ini ngomong-ngomong lu, ke rumah gua ada kabar apa lu? Gua? Iya. Sebelum gua lu nanya gua begitu, gua nanya dulu ke lu. Ay? Lu kemarin katanya ke rumah gua. Lah iya. Ngapain makanya ini gua datang ke rumah lu nih. Gua mau nanya. Lu kemarin ngapain datang ke rumah gua? Gua kan kemarin nih gua datang ke rumah lu. Ya. Mengingat gua tuh lu kawan gua. Iya, iya. Boleh dikatakan kawan sehidup semati. Gua hidup? Lo. Hah? Gua yang hidup, lu mati. YPA, bukan sehidup semati. Tolong. Sehidup semati itu namanya. Namanya sehidup semati, gua mati, lu mati. Kalau gua mati, lu mati, ntar mayat tuh siapa yang gotong? Iya, siapa yang gotong? Lah iya, harus salah satu ada yang hidup. Nggak bedanya lu kecelakaan, misal kata ngomong kosongnya. Ya. Di daerah anu temen lu selamat lah kan? Seenggaknya temen dibawa ke rumah sakit insana insani. Insana insani. Tangerang. Insana insani lu kira obat turun panas. PA nih. Yang di Tangerang itu rumah sakit Husana Insani. Gua mah kenalnya di belakang nih, jadi gua tambahin di depannya Insana Insani. Obat turun panas PA kayak si Peggy Perong menurut nih. Atau lu nyebut-nyebut si Peggy Perong. Kasus yang udah 8 tahun kebongkar itu. Iya ini lu nih orangnya. Lu kali komplotannya geng motor nih. Lu. Lu mah nih bukan geng motor lagi. Geng sepeda listrik nih nggak salah nih. Sepeda listrik enak nggak salah nih. Lu kan gua geng sepeda listrik. Enggak ada kalau belok akan ada berbunyinya. Sepedanya nggak ada, tinggal listriknya atau kesetrum gua. Gua mampir kaget tiba-tiba datang. Udah jangan nyebut-nyebut seperong. Ntar lu kebawa. Lu ada polisi ditangkap lu PA lu. Tadi itu. Pak, tangan si Arjun teman saya bobok. Atau lu nekep mulut gua atau kumis gua miring. Iya kumis bisa miring. Miring ini mah angotan. Iya, ceritanya gua kan ke rumah lu. Iya, lu kawan gua. Ya, lu kagak ada. Gua kagak ada. Kebenaran yang ada bini lu tuh. Oh, ada bini gua. Bini lu yang boleh perebut. Perebut sama orang. Bukan. Perebut sama lurah. Bukan, terlalu rendah. Oh, sama hansip, sama hansip. Ya, hansip lagi. Oh, security. Bukan. Lu sama apa lu sialan, enggak ada. Anjing air. Iya, gua perebut sama anjing. Gua tanya bini lu. Lu tanya. Lah, gua mah tadinya belum tahu lu kawin sama dia. Iya. Tiba-tiba barang begitu gua nanya, gua assalamualaikum dulu. Lu assalamualaikum dulu. Nah, iya, gua assalamualaikum. Assalamualaikum. Bini lu nyautin. Bini gua nyautin tuh. Waalaikumsalam. Lah gua bingung. Gua bingung ngedenger bini lu. Kan bini gua suaranya begitu amat. Waalaikumsalam. Barang gua datilin itu muka bini lu, rupanya bibirnya sempak. Emang bini gua apa? Iya dong. Kagak rapet. Lah kalau rapet mah waalaikumsalam tuh kayak pom-pom begini tuh. Lah ada mah bininya bibirnya retak. Lu kira genteng, retak bini gua bibirnya. Waalaikumsalam. Gua tanya, gua udah ngerti dah bahasa kayak gituan. Oh, udah paham. Pok. Arjun ada? Enggak ada. Dia lagi ke belakang. Ngapain Pok di belakang dia? Lagi ngebanin bebek. Ngomong apa lu barusan lu? Hah? Jangan marah dulu. Lah lu ngomong begitu nih banyak orang. Gua tahu banyak orang, Jun. Tapi kan bini lu kagak waras, nggak normal, retak. Jadi kalau kayak orang bener bini lu di belakang lu lagi ngepanin bebek. Kalau kata orang normal. Normal. Kalau kata bini gua retak bibirnya lagi ngepanin bebek. Tadi lu udah bener ngomong, kenapa begitu lagi lu rendadah? Andein PA. Terus lanjutin. Lah gua udah tahu bini lu kayak gitu. Ya terus? Terus gua tanya, ya dah Pok, kalau lagi ngempanin bebek mah. Ini ngomong-ngomong Pok udah lama kawin sama Arjun. 12 tahun. Anak berapa Pok? 2. Jelek amat begini. 2. Orang bibirnya lega. 2. Lelaki semua katanya. Ya, betul. Yang satu udah lulus, anak lu bener, kelas 6. Iya, bener. Iya kan, yang satu umur 90 tahun udah lulus. Kelas 6. Tinggal yang sapian. Yang baru bisa ngentot. Gue kayak kaget sialan. Bisa apa? Woi. Rame orang rame. Atuh lu yang bener aja lu. Itu gua udah bener. Udah bener gua ngandain bini lu. Anakmu yang satu kalau kayak orang normal-normal udah lulus kelas 6. Iya, betul. Yang satu sapian baru bisa ngetot. Ngesot kali, ngesot. Tuh, kalau kayak orang normal bisa ngesot. Terus kenapa lu ngomongnya begitu? Lah ngandain, lah emang nggak boleh orang ngandain baru bisa ngesot. Kayak gitu gua, Pok, bininya. Aduh, paling raja, Pok. Paling raja. Wede. Weh. MBK. Yayasan. Mekar. Woi. Atau Senin nih, besok Senin nih bininya udah sekolah dong. Ketemu sama Rebo sekolah lagi, ketemu sama Kemis sekolah lagi. Bini, ya orang bininya PA udah sekolah nggak pinter-pinter. Iya udah gede baru sekolah. Itu sekolah apa itu bawa bukunya kecil, Jun? Tahu, gurunya sama lagi. Pas begitu gua kebenaran lewat di rumah lu. Iya. Ibu-ibu kumpul berjanji itu. Oh, berjanji lu nggak denger? Nggak denger. Bagaimana dia berjanji? Ini yang suruh, emang Pak mau cairan Pak? Iya, nanti saya nggak ada yang tanda tangan. Jadi nggak cair. Ada yang nggak tanda tangan. Lah, lu nggak tanda tangan, layak mulu sih. Nanti gua pacaran di rumah. Udah, yang namanya bini cakep jeleknya itu kehidupan rumah tangga kita. Betul. Sekarang gini, Jun. Iya. Gua tahu kekeluhan lu masalah duit. Iya. Tapi ini hari gua nggak bisa bentar ya. Terus maksud lu? Gua juga lagi butuh duit. Lu lagi butuh duit ya juga? Kita masih ada saudara yang tua. Oh, Bang Bose. Bang Bose. Terus bagaimana? Mungkin dia bisa nerangin, ngasih jalan buat kita supaya kita dapat duit. Oh iya. Ayo kita berangkat. Oh, kita berangkat sekarang. Jalan duluan lah. Ayo lah. Baik. Nah. Berangkat ke tempat Bang Bose iring si Arjun. Gimana kabar Bang Bose? Berangkat. Siapa yang melotot-melototin gua tuh, Dok? Siapa? Itu orang pada melototin gua. Ya melotot, kalau merem dia nggak kelihatan nonton. Bukan gua juara. Iya bener. Orang kepercayaan tuan tanah di daerah Bogor. Waduh, waduh. Masa gua dipelototin? Kurang asem bener. Bose namanya. Bose. Bose. Selama gua dikepercayain sama tuan tanah, sekarang gua udah kawin lagi, Dok. Kemarin nenek-nenek, bini gua 12. Waduh, nenek-nenek semua. Ini hari gua kawin. Kawin lagi sama orang Bogor. Waduh. Masih muda, masih nitik. Masih nitik. Namanya si Bunga, Dok. Waduh, si Bunga. Cakep orangnya. Benar sesuai namanya. Cuman jalannya impur. Impur-impur gua kedigin aja udah. Tiap malam, Dok. Belum tahu aja dia si Bose kerjaannya. Nggak pagi, nggak sore, nggak maghrib. Si Bose. Bunga. Nong. Jalannya kayak memek rawang aja itu. Apa? Panggil-panggil saya aja. Ini si Bunga ini. Ini si Bunga. Jalannya begitu bunyi kotek, kotek, kotek. Kebanyakan makan irek gua. Saya kan bekas sinden, Bang Dodo. Sinden memek rawang ini. Kenapa, Bang? Ya gua panggil, gua pengen berunding apa namanya sama bini. Berunding apa? Gak biasanya gini hari ini udah ada di bangku apa? Abang kerja sama tuan tanah. Bini mah boro-boro emas segerem. Apa segerem, Dok? Emas segerem. Emang emas ada yang segerem, Dok? Orang Tanjung Pasir aja itu, segerem. Lu ngomongnya bener, apa itu segerem? Segerem. Oh, gua kira kali segerem. Atau saya juga pengen, Bang, kayak orang-orang pakai emas. Lah, kapan abang kerja sama tuan tanah pasti gajinya gede. Ya. Kemarin gua beliin emas, Dok. Iya. Di sini. Waduh, bagus. Gua beliin dari rantai yang gede ke rantai kapal. Bohong, Bang Dodo, bohong. Waduh. Mertua gua ada datang. Oh. Terus saking hormat sama gua. Iya. Kepercayaan orang tuan tanah bawa jeruk sekilo. Nih emaknya dia. Bagus itu. Wah, enak kali jeruknya manis. Iya. Emaknya dia sama bapaknya nih. Iya. Orang pulang mantu, gua mau pinjam duit barang 5 juta. Buset. Kira jeruk sekilo jadi 5 juta dong. Berarti hebat itu. Yalah, boro-boro 5 juta. Mas saya minta goceng aja buat naik ojek, abang kagak bagi. Coba diomong-omong, gua belum gajian, Ntar kalau gua udah gajian dari Bapak Lurah Haji Mas Kota. Mertua kucuk-kucuk dari kamar datang. Mertua kucuk-kucuk mertua. Emang mertua ada yang kucuk-kucuk. Jodar ini mau mantu. Mertua dia. Wah, lu katain jodar nih. Udah ada kopi, udah ada rokok. Duitnya kagak ada, Bang. Ntar kalau anak-anak sampai bagaimana? Ih, kemarin aja juga saya minjem yayasan, Bang. Yayasan lu pinjam? Iya, duit yayasan. Masih minjemin yayasan dulu. Ada gak si Asan no, tukang tarik layar no. Udah nih, ntar aja kawan gua pada sampai. Ya. Saya ke dalam dulu dah ya. Atau lu jangan begini-begini mulu. Begini-begini melulu sih. Itu tadi katanya mertua datang. Iya, mertua kedatang. Mertua yang lelaki. Yang lelaki. Oh, Idris. Iya, Idris. Tahu Bang Dodo? Tahu dia mah. Ih, tetangga. Udahlah, ayo ke dalam Bang ya. Iyalah ke dalam dah. Ntar panggil kalau temennya. Iya. Dah, saya mau ngutang-ngutang dulu dah di warung. Nyedok kopi yang buketan. Yang buketan. Yang buketan. Apa? Oh, yang kental, Bang. Yang kental. Aduh, laki mah jawara. Emas mah kagak gablek saya. Aduh. Lapan kalau emas naik, sekarang gua bingung. Kalau emas naik, ayo bunting. Bohong lah, itu mah. Udah tua, Bang lah. Hah? Udah mau punya anak lagi lah. Masih ada jotannya, udah tua juga. Ah, abang mau udah loyok. Waduh. Ini gini nih merepet nih mas ini. Waduh, percaya. Minumnya jamu mana kadek melulu sesore ini. Jamu merepet terus ini. Udah lu masuk sana. Gua nungguin kawan gua belum pada sampai. Yeah. Kayak angkot aja. Kalau kata gua jago apa lu? Jago jalan kayak bebek memerit. Apaan lu? Malu. Apaan malu? Emang gua nggak maluin apa? Nah, kalau dilihat sama Bapak Lurah Haji Mas Kota, kenapa emang? Jawara lu kecil juga. Lah iya gua jawara. Jawara jalan pasang dada tegak. Lah tadi gua tegak pasang dada. Tegak kentut. Orang kayak bebek memerit. Coba lu contohin. Lu liatin jalan juara. Gua liatin. Serem dada emang kawan brengsek nih satu nih. Liatin. Lihat. Pasang dada. Ya ini gue liatin PA. Iya. Pas. Pas sudah. Dasar rumahnya cokek. Malu cokek joun. Joun mana lu? Raw lele. Oh lu raw lele. Tahu si Dodo tuh. Dasar si Dodo. Wah. Pantes ngentitnya rada gencar. Hai, sepatu, sepatu, sepatu. Torek, maksud gua siapa lo? Iya. Siapa lu? Ya, kawan Abang Bose. Mak Ceplek. Oh, Ih, empok kangen saya empok. Waduh. Lu ada laki masih segitu, bagaimana kalau gua nggak ada lo? Temen-temen lu jadi demen, kurang ajar bener. Sama siapa yang datang? Menghormatinya bagaimana? Coba gue lihat nih, saya kan kangen nih mempok nih. Udah lama nggak ketemu. Lah saya kangen-kangenan seperti kayak orang luar. Tuh, Pok. Lah empok. Waduh. Lah pun abang nggak gebuk saya kan nyontok. Ayah ini aja. Gua lu ada segitunya. Udah biarin. Sempetan gua di dalam. Gua mau pergi aja kalau begitu. Bang, grepang, grep, grepang, grep. Wah, ngambek. Wah, siapa yang bayar? Jangan mau bang. Jangan mau bang Grab, jangan. Kapiran aplikasinya bang Grab udah gak ada artinya. Ngutang mulu. Wah, ngambek lu, lenong siapa yang bayar? Dia pulang malu PA. Iya, ya, ntar kalau dia ngambek kita siapa yang bayar? Pok, paranin pok. Paranin pok, pok. Waduh, bahaya. Dia ngambek lu. Repot. Wah. Waduh. Waduh. Waduh, waduh. Dor. Dor. Waduh, segerem. Iya. Yakin gede cemburuan. Waduh. Waduh, Rohim. Rohim. Rohim mana lu? Rohim. Masanya lu gak kenal Rohim lu? Iya lu beletes. Atau empok lakinya gede ambek amat itu. Tibang emang empok udah dicukupin sama dia itu. Cerain empok laki begitu mah ambek gede ambek. Tinggal ambek doang, tenaga kamu udah gak ada. Saya yakin orang begini mah kalau nggak minum irek 2 beca mah ngambek. Gede ambek. Cari dia mampus, kalau mampus ntar bininya gue yang kawin. Anak orang sawan lu. Orang yang mau ngambek mulu. Gantung diri sih baru kencur. Waduh ini. Pok, coba pok. Pok, ya. Cari pok. Cari pok. Udah pok cari tuh. Atau gantung diri 2 tahun nggak kagak mati begitu. Atau gantung diri sih kayak orang melang sama bini. Atau bini gua masih muda, legi, kayak dodol ciledug. Bener, gua ngeliat dia tadi sekelebat tadi kayak Rohim. Iya bawa tas begitu tuh. Abang mau apa lo? Hah? Datang ke gua? Lah, kalau duit lu minta sama gua cukupin. Bang, jangan di pekerjaan lu bagaimana? Jangan cerita duit dulu, Bang. Nih cerita istri abang tuh. Lihat tuh. Waduh, pakai bedaknya, waduh, makainya mau listrik. Lipstick, bego, lipstick. Itu yang bibirnya merah. Listrik, PLN, nama PLN. Udah gua beliin sepeda listrik. Waduh, pantas mukanya ginclong. Waduh, pakai pipa bedaknya. Nah, sekalian gua pakai peralon. Jom, coba lu jajal. Ini gua jajal begini. Lu sono dah. Beneran. Diam di situ lu, PA. Jangan mana lu? Masa lu mau ngabelain lu mas? Jun, tadi mau gua yang berantem. Iya, lu sih keduluanin dulu. Itu Jun ngangkat droknya sampai tinggi. Lu hadapin lagi. Jun, masih berani. Oh, mau ngelawan saya? Waduh, mau berapa jahitan dia ngelawan gua? Ayo. Waduh. Nah. Itu bener latihan malam Jumat dong. Terus Pak, saya minta angkat ngeroknya biar tinggian pasang kuda-kudanya. Ayo, angkat. Awas. Iya. Nah. Ntar beranak, anaknya palanya dua. Lu udah dua kali lu begitu. Berapa jahitan, Nong? 12 jahitan. Waduh, waduh bini gua dok. Ngelawan kawan aja. Dasar emaknya dongnot ini. Ikut, waduh, loyo. Waduh. Waduh. Ya. Capek. Antusiasan mah atau demah anak kecil berbalik ke muda lagi. Ya kalau kayak motor memetik punya gigi. Pre! Lu setiap gua gajian sama tuan tanah gua atur secara baik. Tapi kerja lu udah mungkin sekarang mungkin males saja lu. Abang siapa yang bilang saya kerja males? Tepat pada waktunya abang berangkat ke Bandar Bonyi kan bareng sama. Iya, tapi selama ini. Iya. Kurang bagaimana gue jadi pimpinan? Hah? Gue setia sama lu, lu pengen kawin sama orang Kerawang, gue yang kawinin. Kentut. Kawin sama orang Kerawang. Abang kasih. Bang, saya mau kawin. Bukan, sama orang Kerawang. Iya. Saya mau kawin sama janda. Minta duit bang, gue kasih 10 juta. Dengerin aja dia ngomong. Kurang bagaimana tuh? Kurang untuk tambahin, gua kasih lagi 5 juta. 15 juta. Bini gua nggak pakai masa gerem-gerem aja nih. Lu lagi percaya sama dia. Lah coba jangankan bohong, benernya gua nggak percaya. Lu anak gua mencret coba dikasih super tetra. Apaan? Udah waya ke medis dibeliin super tetra. Jangan begitu bang. Hah? Saya bisa marah. Mungkin di depan orang. Di depan umum. Wajar gua di rumah umum. Umum bego. Iya, keceplosan gua bego. Gua kawinin lu. Begitu dengan uang 15 juta gua kasih. Gua pengen lihat karena uang 15 juta itu mahal, Dok. Lah, iya, Bang. Gua pengen lihat bawa kemari, Plek. Orangnya gua pengen kenal. Bininya Dibawa ke rumah gua. Iya. Nih sama dia nih, cakep orang. Nih Bang, saya bisa marah hal ini sama Bang. Orangnya mah cakep, Dok. Benar cakep. Rambutnya dibiri bonding. Sekalian kesetrum. Udah habis dibiri bonding, disemoting. Disemutin, disemutin kali. Abang hal ini saya bisa marah. Apa kata orang? Dia kira bener. Bang, saya nikah ke Bang boleh ngambil diri rentenir. Hah? Abang jangan begitu. Mentang-mentang abang berkuasa. Mentang-mentang abang atasan saya. Hebat, ceplek. Jangan begitu, Bang. Jangan begitu bagaimana? Siapa itu? Ponakan gua itu, dari Tegalalur. Iya, demen bener ponakannya, Dok. Asli. Mandor Jepri. Mandor Jepri. Nih, cucunya Kong Dolu Manap Tegalalur. Dulu ini ngomong-ngomong gua sakit ya. Belum makan sih lo. Tahu. Kalau mati besok main di tanggal 22 sama panjang lu. Pak, saya. Nonong, ponakan lah, Mandor Jepri. Tadi lu salaman sama dia, tadi di persen lo sama dia lo, di persen. Lu kan persen di dalam. Ini begini, Pre. Gimana? Gua tunggu lu, Arjun, Kepe berunding sama istri gua. Iya, terus Bang. Daerah Bogor, Gunung Sindur kekuasaan kita. Sampai Cisauk. Cisauk Parung Panjang, nah. Gunung Kapur. Siapa yang tidak membayar upeti kepada tuan tanah, kita yang bertindak. Justru itu Bang. Kita sebagai antek-anteknya tuan tanah. Berikut utusan daripada Mandor Boni. Apabila masyarakat yang goblok bayar upeti, itu udah tanggung jawab kita. Supaya kita nggak malu sama Mandor Boni. Mandor Boni adalah orang gua, bawahan gua, yang gua percayai. Tapi dari selama 6 bulan, kagak setor-setoran nama gua. Jadi dia selama ini pajak abang setorin ke Mandor Boni, nggak setorin ke abang lagi. Bukannya gua setorin ke dia. Nah terus? Dengerin kalau gua ngomong. Iya. Mandor Boni itu bawahan gua. Gua suruh perintahin, gua perintahkan dia menagih upeti Di daerah Parung Panjang, iya. Bogor, Gunung Sindur. Bagian dia, Bagian dia. Tapi udah selama 6 bulan nggak setor-setoran kepada gua. Bener-bener. Malu gua sama tuan tanah. Lah kan yang malu abang atas nama ini. Bener-bener keterlaluan manerbonya dipercayanya. Bisa nggak setor begitu 6 bulan? Bini gua tuh sampai nggak bikin kopi, nggak ngebeliin rokok. Atau tega ampo mau tetamu udah ngos-ngosan begini airnya kagak. Bisa nembak kangkang doang. Lo kan bini jawara kagak punya duit. Nah sekarang begini, kita samper ke rumah Mandor Boni. Bagaimana masalah duit penagihan selama 6 bulan? Jadi kita satronin nih Mandor Boni nih. Iya. Yang kepercayaan abang tuh. Iya. Yang selama 6 bulan belum setor. Betul. Ayo dah. Ayo berangkat. Ayo kita berangkat. Lo tinggal di rumah ya. Abang mau cari duit. Ayo masuk bang. Waduh, gue mau ngeliat pantatnya doang bro. Makai busa dong. Baik. Iring saya punya kawan berangkat ke rumah Mandor Boni. Ngeliatin lo. Nih dia nih. Gua telan dari kaki. Waduh, nyungsang. Si Kilap. Penjaga sumur 7. Waduh. Jago. Buat Kedot, kedarot, dot. Si Kilap anak si Adul. Waduh. Tempo buron di lautan kidul. Ini hari pikirannya lagi amburadul. Mikirin bini, palanya gundul. Nah, bini palanya gundul, atuh nggak nafsu gua. Kena getah bening bini gua. Iya. Gundul nggak tumbuh lagi rambutnya rencana. Udah mati sekarang. Lah, mati. Ya. Emang sakit apa itu? Udah itu kena getah bening. Ayo. Yang namanya siapa emang? Namanya? Iya. Namanya si Sarboa. Ada. Sarboa menjalannya miring. Itu juga rada pedok kakinya. Aduh, mati. Mati. Emang berumah tangga nggak punya anak? Punya satu. Laki perempuan? Perempuan cakep anak gua. Udah gede? Usia 17 tanggal 2 besok. Waduh, sebang itu. Gua mau sekolahin ke negara kincir angin. Ih. Negara kincir angin di mana? Lu mana tahu lu kebeting ngajak keder lu. Loh. Waduh. Sono di Belanda. Di Belanda kuliah. Iya, tahun depan ke Inggris ngambil S2. Aduh, S2 ke Inggris ya. Tahun depan lagi pulang ke Indonesia. Ngambil S3. Enggak, dagang es. Kang cincau. Halo. Gua panggil anak gua nih. Ini ngomong-ngomong namanya siapa? Namanya anak gua. Iya. Si Pina. Waduh. Aduh. Belum beres kasus ini. Hah? Ya nama Pina ono, ini mah Pina ini. Oh iya iya. Ono mah enggak kenal gua. Pina. Waduh, benar. Waduh. Iya. Suka balap motor di jalanan. Ngapain di dalam lo? Emang, Mbak. Emang pengen masak, tapi nggak punya beras, Bang. Nggak usah iya kumis gua kayak jembatan kagak punya beras. Enak kemaluin bapak nih anak nih. Aduh, arti sembakonya bapak jual lagi. Emang gua jual dong. Kemarin buat masang pakong. Jadi nggak punya beras? Nggak punya, Bang. Udah batu lu godok. Ini loh, makanin batu. Anak jakun. Emaknya nih tadinya ngajarinnya begini. Oh. Emang kalau dia lahir pantatnya monyong gua mampusin. Lah, kenapa begitu? Gua nggak dikasih kata bapak kolot gua, tong kalau lu punya anak pantatnya tepos matiin. Emang kenapa? Kata dia kalau yang pantatnya tepos kalau kayak bebek suka nolor di jalanan. Brecetan. Dilok disamain sama bebek kan. Tapi Nong nggak turun kan, Mbak? Enggak segitu mah sedang, Nong. Coba bapak pegang. Ya, atuh kok di mana untungnya enggak ada amat. Di dalam punya orang, di luar nggak boleh megang. Mati baba bisa melotot, Nong. Bisa jali. Baba masih pengen ayah. Udah, jangan nangis. Emaknya udah mati, jangan ditangisin. Ntar baba kawin lagi sama luar bokor. Nah, ini dia nih. Biar keterajang kapal sekalian dah. Emang baba masih laku? Wah, baba mana kayak emas 24 karat. Asal dipilih-pilih kan dibeli aja mah ence-ence. Lu tahu ence? Encenya dia tuh, encenya dia. Udah kenapa? Ma. Mama. Mama. Kata dia mau gua torek kali enggak ada. Kenapa? Orang tadi di sekolahan disuruh pulang lagi, Bang. Kenapa lu? Waduh. Oh, dikasih orang ngucapin alhamdulillahirabbil alamin. Keburu-buru gua. Iya, itu buat beli beras katanya tuh. Iya. Beli sebungkus gak kurang ini. Namain ceban lagi nggak apa-apa, terima kasih. Kode itu. Anak gua rencana amat cengar-cengirnya kalau bapak dapat duit giliran dia mah. Ya ilah dikit. Emang kurang tadi. Kurang. Pak, ditambahin. Oh iya tuh. Oh, kebeli ya mas sebungkus mah. 30.000. Udah jangan nangis. Mendingan lu belajarin ilmu bapak. Ilmu yang kuda-kuda ya, Pak? Enggak, kebo-kebo. Baba di sini menunggu sumur 7, lo tahu? Sumur 7, Pak. Sumur 7 ini angker. Oh. Lu tahu angker besi nyemplung, besi hancur. Pak. Tapi Nong pengen masuk pesantren, Pak. Pesantren? Oh. Bener juga ini anaknya. Yang tolol siapa, Dok? Dia nih. Aduh, ini anak. Jadi mau pesantren dong? Mau, Pak, pakai jilbab, Pak. Pesantrennya pesantren kalong apa pesantren mondok? Pengennya mondok, Pak. Ya kalong makan kalau pergi sore ya. Iya, jam 10, jam 11 pulang. Pulang. Itu namanya pesantren kalong. Kalong benar. Yang ngajinya begini, badua di atas ban. Tuh, badua di bawah bin. Badua tidak pendun. Artinya? Ban dalam ditambah sama sabun. Bocor kali. Ngeja, itu namanya ngaji cecurutan. Waduh. Iya. Ya. Emang begitu ngajinya, Pak? Begitu ngajinya, Nong. Oh. Mau begitu loh? Iya. Dok, kira-kira pesantren yang bagus di mana? Ada banyak. Ini di Pondok Jagung ada, Oh. Pondok Jagung. Ada lagi di mana yang bagus? Kalijodo. Oh, yang lampunya kelap-kelip. Iya, itu benar. Jangan dong, jangan pesantren yang lampunya kelap-kelip, jangan. Kenapa, Pak? Bisa pada lambeng. Jangan-jangan, itu mah bukan pesantren, tempat orang benerin busi motor. Busi motor itu mah di bengkel, Pak. Iya, tapi itu juga sama. Iya. Oh, berarti bisa ganti oli, Pak? Ganti oli itu. Oh, iya, Pak. Ganti oli emang nggak usah jauh-jauh. Habis? Ke belakang juga jadi loh. Pak. Pulangnya aja gak ganti oli, Pak. Tanya Seri. Seri tanya, Re. Pulangnya aja ya ganti oli mah bisa. Emang siapa, Pak? Nggak tahu, gua juga nggak kenal. Tadi orangnya namanya manggilnya itu si dia. Oh, tetangga Bapak tuh. Melotot, mata melotot. Iya, Pak, iya. Bapak boleh dikata belajar ilmu 40 hari 40 malam Bapak nggak makan nasi. Makan ya, Bapak? Uduk. Lebih enak itu gurih. Nasi mau uduk mah. Ya gurih uduk. Uduk mah daun salamnya. Dimakan, Pak? Enggak, yang dimakan daun salam orang PA namanya. Iya, Pak. Wah, diajarin apa nih anak? Waduh, orang perempuan diajarin jurus. Apa-apa, siapa tahu dia diganggu sama anak-anak. Pang. Aduh, anak apa? Pang. Sekali lagi, sekali lagi. Pang. Kalau malam minggu nggak buadak di Tanjung Pasir. Iya, iya. Naik motor segala atap botol aqua di sangkut. Banyak apa? Banyak itu motor apa itu? Vespa, Bang. Iya, gua lagi lewat jalan krepet. Krepet di koang dong. Iya, gua jalan sampai kesewan gitu. Sawan kali. Jadi kakek. Iya, sawan. Coba Bapak lihat, ayo. Iya, Pak. Ayo Bapak lihat. Wah. Wah. Nah, tuh modalnya udah. Dasar kata gua emaknya download. Jurus jangan dibawa ngentit lo. Kan Bapak yang ngajarin. Tapi ngentitnya jangan dibawa dong. Oh, nggak boleh, Pak. Atau gua pedet, det. Sama anak masih det-detan aja. Iya, tapi ngentitnya ini mengganggu perasaan. Belum hari, belum hari. Iya, Pak. Coba Bapak lihat. Diperiksa. Diperiksa ini anak. Ganti oli sembarangan. Lu campret. Gua bukan pacar lu, cengar-cengir depan gua. Bapak boleh megang tangan lu dong? Boleh kali. Boleh kali. Boleh kali. Boleh kali. Masa iya jagoan nangis. Boleh kali ya, no? Sedikit, Pak. Di sini lo. Apa? Emang gua lagi ancem aja lu. Atau dua tiga. Ketek lu bos strawberry. Enak tuh. Coba anak kerek. Kaki kurang lebar. Tapi pantat lu monyong. Ini depan monyong, depan belakang monyong. Ah, Bapak takut ngelebarin kaki lo. Sebab di situ ada barang terlarang. Bagaimana kalau kepegang barang terlarangnya lo? Aman, nggak apa-apa. 1, 2, 3, iya. Kenapa itu? Bau sangit rendah. Bau sambuk kerendam. Itu ada kampret. Ih, lo kampret nyarang di situ. Iya, tahu itu. Gubal sih sarangnya. Iya, itu bukan sarang kampret. Apa itu? Sarang pahlawan dari Gua Selarong. Begitu. Kalau ditembak lari ke gua itu. Waduh. Namanya itu Gua Selarong. Betah dari situ. Iya, emang nggak ada yang putih, hitam semua guanya. Iya. Tarik. Udah. No. Ya, Pak. Baba ini hari mau berangkat ke bagian sumur 7. Oh, Baba mau ke sumur, Pak. Iya. Berarti nong ditinggal. Lu ditinggal di rumah. Lu cari dangdaunan, takut ada orang berobat kakinya patah. Tapi kalau ada yang ngelamar, Pak? Jangan, jangan. Emang kenapa? Jangan, nggak boleh kawin dulu. Sebab lu 17 belum nyampe. Kali ada persyaratannya apa, Pak? Enggak, paling tahu sekaleng. Pak. Hah? Nong tinggalin duit, Pak. Mana Bapak nggak ada duit? Itu tadi. Nggak ada, ada tadi 60. Bagi ah. Nggak ada, Nong nyeplos semua lagi duitnya. Udah receh juga nggak apa-apa, Pak. Pecun cap gome pasar malam penghabisan. Recehan mulu, Nong, cepean yang kecil, tahu lu. Udah nggak apa-apa lah buat beli esok. Lu di rumah? Iya, Pak. Jagain ayam Bapak. Ayam Bapak? Kemarin keterlindas mobil tanah, Pak. Lindas mobil tanah? Oh. Atau nggak ada sisanya itu? Hancur, Pak. Mati? Mati. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Raji'un, Pak. Jadi mati semua? Mati. Ntar Bapak minta lagi sama orang pendatang sama Bapak, ya. Iya, Pak. Bapak jalan dulu ya, Nong. Iya, Pak. Lam. Bapak. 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 Thank you. Hampir mah gua kejirak tambang. Siapa dok yang malam-malam nyangkang kambing? Nih dia nih biasanya nih. Tukang promo. Ya. Orang mana dia? Hah? Oh, jangan. Kampung dia mah gawat dah. Kampung apa namanya? Oh, kalau kampung dia mah asal masuk juga kemplang. Kampung Kemplang. Oh, yang dekat Kalimati. Ya, kalau gua keluar mukanya ditekuk nih anak. Hebat, muka bisa ditekuk. Kemaluan lihat gua. Kemaluan. Emang dia gede kemaluannya. Kemaluannya gede sama pukulan goong. Durpeto. Bawa peluru 12 kantong. Lu maju gua potong. Nah. Bangkainya tukang suling yang potong. Jangan pada senyum. Gua tajongin satu persatu sampai kepik dua. Waduh. Belum kenal gua. Mandor bunyi. Buandal kapluk bekara. Punya ilmu bisa ngilang. Sakti. Sakti. Bisa hilang. Bisa. Bagaimana bisa ngilang? Bisa ngilangnya? Iya. Kalau ada yang nagih utang, gua ngilang. Kenapa lo ketawa? Nih dia nih ketawa kan. Jago. Benar. Nggak ada tandingannya gua. Paling kalahnya sama bini. Ya. Kalau sama bini. Yang udah gak udah gua. Ya, kenapa? Pulang main dari Bintaro. Bintaro. Jauh juga. Jauh. Biasa sampai di rumah jam 4 subuh, matahari mencorot baru sampai. Jauh bener. Jauh. Sereset aja bini gua ke dapur. Hidup kopi. Bukan. Ngapain? Kepala gua ada gede sama lubang batu. Aduh, bisa begitu. Gua nggak nangis. Jago. Jago. Batu aja gua telan. Batu kolam. Batu es. Cuma gua kesurupan loh. Jago kesurupan. Kesurupan. Kesurupan apa? Kesurupannya? Iya. Pengen makan ikan tongkol sama tengkek. Lalapnya pete. Apa artinya? Merongkol di dengkek sambil nete. Kerjaan tukang kere itu. Pas kebesokannya bini gua yang kesurupan. Gantian. Gua juga aneh kesurupan ada gantian. Oh, iya. Kesurupannya ngomongnya begini. Iya. Pengen makan lontong sama ketimun. Dicampurnya kangkung sama genjer. Apa artinya? Jadi ini sintong lamun melangkung sambil nyender. Enak. Lu tuh yang loyo. Berapa menit kemudian dok? Iya. Bini gua pengen beli sepeda listrik. Nah, ini dia nih. Langsung aja dah gua berangkat ke toko. Iya. Gua beliin tuh sepeda listrik yang masih dibungkus. Nah. Begitu sampai di rumah, baterainya lobet. Nah. Terus? Gua colok sama gua cas. Iya. Begitu dicas lubang colokannya goblak. Iya. Kebetulan malam itu gua pulang main dari Gang Mayang. Iya. Gua ganti aja mau colokan gua. Jadi nggak goblak kok. Oh. Ngepres. Apa yang dicolok? Nggak tahu apa aja kali. Pulau Untung Jawa kali. Abang punya omong gua yang ketelah jadi mander bunyi. Bagian Parung Bogor sampai ke Panongan. Siapa yang nggak kenal mandor bunyi dong? Iya bang. Iya. Dari Sabang sampai Maroke. Anak abang? Digigit toke. Iya. Punya anak bini gua. Ya, benar. Iya. Mandor. Mandor. Biar kecil juga gua mah kayak ibarat betan api. Waduh. Mau lo megang api? Hah? Megang api mau. Oh, dia mau berani nih. Berani apanya? Api. Ya. Belum berangkat kontrol ke bagian saya punya warung sekitar. Baik saya mau periksa pendapat apa jadinya. Cukup. Kalau ibarat pohon itu kembang, esok kelawan nusa. Bila mana ada musuh yang setimpal, baru buah yang saya keluar. Belum kembali runding damai kepada saya punya anak bini. Baik saya mau kontrol dulu tengah jalan. Takut selempangnya ada antek-antek tuan tanah dia memeras bayar upeti. Berangkat sekarang juga. Buat Komando Jebri, buat Bang Bonte, buat Bang Jaya yang punya senang. Nyari-nyari nyari hati teman Jebri, kita menguatkan entah benar Tuh, ada lagi tuh. Waduh. Ngusruk lu. Nah, kayak cerita. Ada pelepukannya kemana? Jadi Enggak. Ye kayak boneka hidup gua. Wahai ahai, wahai ahai. Enggak dah. Gue yang mau jatuh dia yang teriak. Kembar boneka nih anak. Dari enggak lah, jadi pengen ketawa gua dong. Ngapain lo lotatin gua? Gua geli ngeliat lu. Jimat deh, emang muka gua permen karet. Kenapa ngegelin gua? Gua kalau mau marah nih sama tukang kenang nih. Lu kalau marah lucu. Lucu kenapa? Orang-orang kupingnya begini, lu begitu tuh marah tuh. Atau masa iya kuping gua taruh di depan emang gua kupu-kupu. Pantol. Oh, dari abang. Rokok selera. Selera siapa saja yang boleh merokok, tapi lu jangan. Palanya botak tuh, bolong ya. Jangan. Terima kasih bang. Ya. Kenapa? Jangan menghina gua lo. Menghina apanya gua? Ada encing gua lo di sini. Mana? Gua mandor doyok. Itu mah saudara gua. Mandor doyok. Kita ucapin banyak terima kasih, jangan merokok ya tuh. Oh, tenggorokannya bolongnya. Ah, gua nggak ngelihat. Itu. Kalau ngelihat gua baru percaya. Jadi lu pengen ngelihat? Tuh. Coba gue lihat, nggak kelihatan itu mah. Nggak kelihatan? Iya. Jadi pengen ngelihat? Coba lu gue ngelihat baru gue percaya. Hilang kalau kesono mah tetep. Panjak mah penipuan mulu. Ngelihat kirain kesono nggak sebatang-batang acan gua. Ini siapa tukang kendang nih? Siapa? Nih tukang kendang. Tukang kendang? Iya. Alip. Si Alip. Woi si Yasin. Alip. Yasin. Mau yasinan juga Alif dulu bacanya. Oh, pertama-tama. Iya. Oh iya Alif. Baru kesonanya Yasin. Iya. Pinter juga si botak ya. Sama nih sama tukang keset nih lagi galau mulu. Kenapa lu? Tukang kesetnya jangan diganggu. Emang kenapa? Tuh. Alhamdulillah gua kantongin terus. Iya. Banyak saudara gua mah tuh. Bos. Asik. Atau lu mandi aja tolol. Jangan nyengir, gua cakar mati lu. Teng dendang dit tak teng dendang dit tak teng. Dit tak teng dendang. Dit tak teng dendang. Dit tak teng. Dari Bos Kohar sama Mandor Doyok. Atau orang mah Mandor Doyok badannya kecil ini mah gede. Kita ucapin banyak terima kasih Doya. Iya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wa syukurillah. Syukurillah. Dapat bingkisan. Iya. Dapat duit juga. Bener. Iya, kita ucapin banyak terima kasih. Iya. Iya. Tuh. Iya. Masa iya rokok cap kentut? Tukang suling babadong bulu. Sial kali. Nggak ada. Ih. Kayak jablay gua jadi. Aduh, pemutar sih gua. Tuh dok, banyak temen, banyak saudara. Adah kebakar kaki gua. Banyak bareng dadah. Udah dikasih gratis, kaki gua kebakar lagi. Ih, sial. Oh, kita ucapin banyak terima kasih do ya. Banyak terima kasih. Sama teman-teman. Iya. Mudah-mudahan barokah. Banyak rezekinya. Orang disumpahin. Atuh iya. Biar banyak rezekinya. Dikasih kok nyumpahin. Nyumpahin apa? Itu apaan? Moga-moga borokan. Ih, moga-moga barokah. Tadi lu Ih, botak lu mah pulang kupingnya. Orang moga-moga barokah borokan. Sial. Kita ucapin. Iya. Banyak terima kasih. Iya. Alhamdulillah. Oh. Wa syukurillah. Wa nikmatillah. Apaan tata tutuh melulu? Oh, dia mah mau ke sono tolol. Itu mah gua tahu bininya Bos Janim yang kemarin no nanggep lenong sono nanggep lenong sinar terang. Halo Bu Bos. Jadi paranin. Tungtung dulu orang udahan. Tuh kita ucapin doa ya. Iya. Sama bininya Bos Janim yang kemarin nanggep lenong sinatra. Iya. Kita ucapin banyak terima kasih. Gua kayak biduan aja lo pengalat pinggang gua. Yaelah otek pe pagi. Iya, kita ucapin banyak terima kasih. Alhamdulillah. Wa syukurillah kantongi panjak melotot nggak bakal gua bagi bangsat. Atuh gua mau ngetoprak aja kayak orang gila dia mau makan. Tadi juga nggak gue titipin makanan ke situ. Mana? Nah, mana udah hilang. Bikin malu gua aja. Banyak saudara gua di sini. No, di belakang no, di pinggir sono. Ada Bos Demo ada. Ini bos sono juga ada. Bos Anjas ada, Bos Jerry ada. No, ada. Bos sono ada no. Bos sono ada. Iya. Ada apaan? Kandang. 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 Kandang apa? Monyet. Lu ngatet-tetet dulu. Gua malu sama orang sini apalagi sama Pak Lurah. Kenapa Mas Kota. malu? Malu dikira mah ya gua hanya apa namanya monyet. Ah bocah. Orang sini udah pada kenal semua sama gua, apalagi no Bapak Lurah Haji Mas Kota. Lah? Nih nama gua nih. Siapa? Bule. Apanya yang bule? Giginya. Botak lu lewer. Lalu besar begitu bagaimana disebut bule? Itu kesannya gua mah kalau malam, coba kalau saya lu lihat. Kelihatan. Enggak bakalan. Lagian lu lewer. Gelap. Oh. Tuh. Iya. Ponakan gua Bos Demo, kita ucapin alhamdulillah, wa syukurillah, wa nikmatillah, kantongnya terus. Melotot gak bakal gua bagi. Gua kayak jablay singap ngapa. Dari siapa itu? Dari Bos Demo. Apanya lu? No. Oh. Dari saudara godo-godo dari Kedaung. Tuh alhamdulillah wa syukurillah, kumpulin terus. Melotot gak bakal gua bagi. Gua udah kayak jablay ngap-ngapan. Sial. Ucapin lo ya. Iya. Dok. Ah. Apanya nanan ini? Sakit pala gua. Kenapa emang? Ini tukang keren dadah. Yang ngampleng mau ditarik. Ngumpul beneran deh. Bayaran 300 malah gua benjol. Emang kenapa? Tuh kan tuh semai. Ketawa bisa gua cekik mati lu. Jadi orang mah harus bersyukur. Atau itu juga gua bersyukur tuh sama empok yang punya grup apa tuh PPPPKKTKPKPBBR. Tuh, bos Asmu. Ye, durhaka lo. Alhamdulillah wa syukurillah. Tuh dapat oleh-oleh juga dok. Ini dari grup PKP kata apa ribet tuh grup dok. Nggak profesional lo. Kenapa emang dok? Ada palura. Ya ada palura aja mas kota. Nggak pantes. Nggak pantasnya? Titipin dulu di sini bang. Kalau gua ngomong profesional itu. Profesional. Makanan gak usah dipegang. Iya. Dititipin. Kan lagi acting. Gua lagi acting. Titipin di sini. Oh, titipin ke situ. Penitipan aman. Oh, penitipan aman. Iya. Oh iya ya, kalau gua lagi ngomong bawa makanan gak enak. Gua titipin ke sono. Tadi juga hilang lah. Di sini aja amanan kali dikit. Penitipan nawar dikasih pop mie. Ininya lagi katanya. Tuh ludes semua sama dia. Sial. Kita ucapin banyak terima kasih. Ya, dok. Lu ngomong apa sial? Emang ngomongnya nggak pakai teks sih. Ini anak gimana? Main di sono dia nonjol. Di sini bang depanan atuh, dok. Semenjak gua dia siang di sini nih. Berapa kali hormat ke belakang, hormat gua. Pindah ke pinggir, hormat lagi. Kali kata gua ke depan mah kagak nongol lagi aja dia, gini lagi aja. Aduh, kalau bukan teman gua korowat tuh. Si sial. Halo, ku pikir-pikir sampai pagi ke situ melengkung-melengkung bidan dia. Tadi mah gua joget ada yang nyanyiin. Giliran udahan, kalau ku pikir. Apaan tanya tunjuk dulu. Gua takar mas. Para subur. Kirim jana. Isi. Dia bilang apa itu? Kata dia, besok keluar apa le? Iya. Kata gua besok kalau pengen tembus, pasangin keong kalau nggak melawai kakinya. Apanya lo? 23. Itu monyet toh. Oh bocah. Terima kasih Pemandor Subur. Ya dong, ini badannya kecil menjada. Itu kalau kayak gangsing lalat. Yang mudah-mudahan Pamandor Subur barokah deh ya. Ganti lagi aja. Iya. Tadi RW. Tadi RW. Ya, RW Mandor Subur. Nih, Dok. Iya. Sebenarnya mah gua lagi bingung, Dok. Bingung kenapa? Bingungnya gua kan lagi ikut uwa gua nih. Lu kenal sama uwa gua, Dok? Ikut. Iya, gua lagi ikut sama uwa gua. Ikut ngapain? Iya. Tuh. Kalau ini namanya Komandor. Sembarangan aja. Aku tata titi. Makasih Pak Mandor Jendol. Waduh, orangnya kantang dibilang jendol. Bingung gua mah. Apanya? Aus. Apa? Aus. Penitipan. Aus. Ya ngeledek si botak. Doraka lo. Orang tua dipanggil jendol. Atau itu namanya Pak Mandor Jendol. Mulus begitu. Ya tuh orang emang ganteng kakak kayak Arjuna. Tapi namanya Pak Mandor Jendol. Apa-apa ada orang tua kita ya. Kita doakan biar sehat selalu, barokah ya Dok ya. Nih Dok, ngomong-ngomong lu udah kenal Dok sama uwa gua yang namanya Pak Mandor Bonyi. Mandor Bonyi? Iya Dok. Mandor Bonyi? Iya Dok. Dari tadi dong bilang lo. Iya udah kenal Dok. Enggak. Enggak kenal ketawa enggak ada. Emang enggak boleh. Bukan enggak boleh. Nih Dok. Tapi ngomong-ngomong juga gua mau panggil temen gua Dok lah. Nih haus nih tukang kamang. Oh, tukang kamang haus. Ya. Kode haus kode. Haus enggak? Iya, tidak beda ajak ngomong nyengir aja. Wong Tegal Kunir. Oh, iki saiki mangkanen Kang ya. Mun kakang haus kita haus ieu podo bae ya. Wis mangan ora mangan kumpul bae wis ya. Weh, ngomong apa orang ngerti kita kan. Ngerti kira. Ya wis ya. Apa nih mengkonon? Banyak aneh ya. Ngomongnya mengkonon itu. Dok. Iya. Gua mau panggil teman gua doh lah. Emang lu bawa temen? Gua bawa teman orang India turunan Bombay. Waduh. Dia kesini nggak mau naik pesawat. Habis naik apa? Naik pengki gua tarik gertek nih kesini. Ntar gua panggil dah lah. Panggal. Iya panggal di gangsing. Panggil. Iya panggil. Nal. Udah. Anak belum matang udah diangkat begini. Ya dah. Gua pengen ngiler sih. Ntar otak dia jangan ditiup dulu, tolong gua lagi nyalangap. Bener, gua takar lu. Acele, kacamata lu soek lah. Oh, acele kiamu menel maradel ki pecak lele pakai jahe. Nah, atau enakan pakai Ajinomoto. Buruan sini. Jadi orang India. Turunan Bombay. Boleh orang ini. Mitu kepeti kali Semoga terhibur. Ambu Menel keluar minta disawer. Pak juru tulis Rusnadi, oh ini tersebut. Oh, ini Pak Lurah. Pak Lurah tuh. Ajari mitu kapeti kali. Ajari mitu kapeti kali Sukriya, Paman Petir, Paman Bergendol, Sukriya, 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 Ibu Sipa Sukriya, semuanya Sukriya. Apanya yang si Sukriya lu? Woi, si Sukriya emang ngasih duit. Tuh yang ngasih duit mah Bunda Sipa, Bapak Haji Lurah Maskota, tuh. Tuh. Sukriya, Sukriya. Iya. Siapa namanya? Topi hijau. Iya. Aduh, orang pakai topi hijau. Siapa namanya? Sukriya. Terima kasih Bang Sukriya. Aduh itu tadi lu ngomong Sukriya. Lu kenal namanya? Aduh lu tadi lu barusan. Topinya hijau Sukriya. Oh biru. Dasar bencong buta warna. Orang biru hijau. Pengennya gua megangnya duit yang hijau. Ntar duit 2000 lu celupin ke bilao ntar hijau. Oh duit mah matanya hijau. Kita ucapin. Banyak terima kasih. Banyak terima kasih. Semoga-moga yang ngasih saweran sama saya iya, supaya rezekinya berkah. Enggak manjur. Dikasih sehat. Enggak manjur. Besok aja beli di pinggir bandara. Wah, enggak manjur. Atuh doa mah di mana aja, Le. Doanya yang benar. Biarpun gua begini juga. Wow. Apa? Bekas gua juga. Iya, bekas orang gila. Bukan. Bekas kerja di pabrik itu Marimas. Oh, yang ada di daerah Cengkareng. Iya. Yang kayak gimana? Mas, Marimas, goceng. Itu Mas Zampai. Torek. Kita ucapin banyak terima kasih iya, yang udah ngasih sama Bapak Lurah Haji Maskota juga. Bapak Lurah Haji Maskota, kita ucapin Bapak Jendol, iya. Bapak Petir. Iya. Iya. Bunda Sipah. Bunda Sipah, baru Bunda Sipah doang yang ngasih, bunda-bunda yang lainnya mana belum? Bu, kasih suruh 2.000 besok dia dikubur di sini. Ayo. Oh, Atuh lu kayak orang mau mati minta-minta. Malu-maluin gua aja. Buat bayar yayasan boleh besok. Ya, mana ada. Sekarang gua tahu di mana-mana yayasan tapi bentong nggak ada yang ngambil yayasan. Hei, emangnya ini pakai badak, pakai bala-bala emang nggak pakai duit? Pakai badak nih, pakai gajah sekalian. Bedak, bencong, badak. Masa iya pipi dikasih badak? Lu lagi kalau mau tidur besok libur. Bule, malum aja gua kalau ngomong lu melotot-melotot jadi gua gegep, bule. Mending obeng sekalian. Leo, emang lu ngapain Hei, obeng? Bedak, bukan badak. Orang ngomong bedak, kalau diomelin apa? Gua lagi emosi begini. Curi, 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 curi hatiku. Cuma, cuma, cuma menjauh selalu. Curi, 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 curi hatiku. Cuma, cuma, cuma menjauh selalu. Kenangan, aduh, apanya lu? Sobek itu depannya, bule. Apanya begini? Ajojing, ala ajojing, ajojing, ala ajojing, ajojing, le, ala ajojing, ajojing. Bencong dulu. Ajojing, ala ajojing, ajojing, ala ajojing, ajojing, ala ajojing, ajojing. Le. Orang lagi nafsu dia tidur. Hei, bule lu yang ngentit gua yang senep, tolol. Hai, pencuri. Dihayati tadi ya. Bukan dihayati, dimarayani. Enak gak itu? Apa yang enak? Berasa gak tadi ngentit gua? Boro-boro berasa, pegal kaki gua. Hei, Le, harus kuat iman, Le, harus kuat iman. Iman gua 200% kuat. Terus? Temen gua ngamuk rom dadah. Makanya kalau jadi orang harus banyak istighofar, boleh istighofar. Si Gopar nggak ikut, anaknya mencret. Yang astagfirullahalazim, boleh. Ngapain kalah aja malah aja. Gua mah. Ayo, oh, Dede bangun tuh, Dede lu bangun. Pasti kalau Dede bangun minta ganti pempes. Ahem, ahem juga. Dia yang nggak ikut ehem. Pada enak-enak kan nyanyi-nyanyi. Bukannya kerja lo di rumah gue. Gue nggak nanya. Yeay. Lo pada bersisik-bersisik di rumah gue. Emang gua ular bencong bersisik. Hei, mulai emangnya bencong ada ular. Mati aku. Bencong ku tahu kalau aku sedang pacaran denganmu. Mama, ini barang jadi duda dia terjada. Iya. Bukannya pada hormat saya datang. Hormat. Kibarkan bendera. Inilah dia artis kita. 17 malam. Orang-orang 17 Agustus 17 malam. Bukannya hormat begitu. Emang saya tiang bendera. Rika, jangan marah Rika. Kasihan Rika. Dia bencong kejebur laksa Rika. Jangan melotot. Kau tersenyum Rika. Senyummu manis. Oma peot. Hei, biarpun peot juga dia mah sehat. Sehat walafiat. Oh, kamrom. Rika, kenapa Ani nggak mau ngomong Rika? Seriawan rupanya dia Rika. Ani, Ani, apa kamu kesambet Ani? Bangsat kau Ani. Hah? Sial kau Ani. Bencong kau Ani. Kurang ajar. Astagfirullahalazim. Al-Azam. Rika, emang nasi di rumah ke rumah hijau? Enggak Rika. Soklat. Soklat Rika. Yailah, rumah pengap sih Rika. Ketawa. Lama keseng. Jangan Rika Roma jangan. Tidak Rika. Pempes Dede udah pada sebek belum diganti. Mama. Tidak Rika, aku lagi bingung Rika. Besok aku mau ke bagian tempat Rika. Adalah macet adalah. Jangan pulang. Kenapa mengkau kuntilanak Rika? Mama. Apa? Pempes Dede pada sebek. No, yang akan dipapas membengkong no. Atuh semalam pempes sampai 6 biji bule. Menel. Iya. Kerjaannya apa? Hah? Biasa. Pembantu tolol. Iya. Hei, pembantu mah nggak ada yang tolol, nggak bisa pembantu mah ketolol, yang tolol mah kebo udah tuh tolol. Iya. Kenapa? Dia mah gede-gede nggak pakai celana. Tuh. Ada apa ini? Kenapa kau memandang aku Rika? Memandang situ nggak level kayak. Lagian gua juga nggak level Rika. Potongan lu udah Persis yang di jembatan genit Rika. Ayo. Lu mah kalau ngomong usu. Mang, kamu apakan HP saya? Tolong jangan ke sini. Ini adik saya loh. Tapi adik nunjuk jangan lempeng. Kenapa harus begini? Ngapain kalau begitu gua nggak untung kalau. Aduh lu boleh nunjuk ke atas. Kenapa kamu ada di situ? Atuh pas dong. Iya nong. Bule. Atuh iya gua bule. Masa iya gua coklat? Mang Bule udah berapa lama kerja di rumah saya? Oh saya udah lama. Udah lama kan? Iya. Semenjak dirimu dari kecil. Iya memang. Memang diriku lagi kecil waktu itu Mang. Tahu amat. Mamang mah begitu sih. Nong dientit. Ah, iya. Kata gua kan gua mah begitu. Lu. Kita jatuh Mang. Kalau ada ibu saya tahu, bapak saya tahu, bisa dipecat kamu. Bu, ibu datang. Masa ibu lupa sih saya kan anak ibu. Saya anak ibu. Berarti ibunya suka ngada-ada. Jangan dibilangin di tempat unun, bule. Gede amat ini anaknya. Mamang jangan ngomong kayak gitu, ini ibu saya loh. Mang, saya lagi belajar. Emang, berarti saya awet muda, Mang ya. Awet muda lo, bapaknya siapa? Bapak saya Mandar Bonyi. Mandar Bonyi itu bapak saya loh. Tapi yang banyak tak mengaku kau. Ibu. Iya ada apa nak saya? Saya sebagai anaknya bu. Kamu minta cium sama ibu nak? Iya bu. Gue lagi kesel bapak lu belum pulang. Mana kali ini? Kalau ngelancong lagi gue kecekin dia. Jangan wak, buset masa gua mau dikecekin. Ya gua kan sayang sama lu. Ah tuh sayang juga jangan dikecekin orang. Assalamualaikum. Oh kejebur. Orang-orang assalamualaikum bukan assalamualaikum. Ya masalah ada yang burut ketawa tolol. Itu bapak lu yang burut lu yang ketawa. Boleh. Ya saya wah. Menel. Anak gua diapain? Enggak ada apa-apain. Itu katanya kata anak. Tadi gua lihat dari kejauhan. Itu apa dia belajar tit? Apa? Tit. Entit. Apa? Itu dia entit. Enggak boleh. Enggak boleh. Enggak boleh kalau sekali, kalau banyak kenapa? Enggak berasa melotot lu. Nong. Kena. Mentok enggak? Ini mentok. Sini jangan dekat-dekat si bule. Dia mah tidurnya ke di pasir sini. Apaan gua tidur di pasir? Emang gua jangkring. Oh iya. Tadi. Abang bapak lu ini. Iya sama sama lu ini. Saya bang. Bangun tidur jadinya lelungkung. Anak nggak diaku, bapaknya nggak diaku. Pesan Indomie lama sih ya. Ini bapak bawa oleh-oleh. Lu jangan pada kepengennya. Iya bang. Jadi bapak mah beli oleh-oleh juga buat si Bule sama si Melel. Oh, jadi buat Lola nggak ada, buat Dede nggak ada. Jangan kepengen ya, Tong ya. Terima, terima, ribet. Dede, bencong potongannya mau ha. Ih, bencong, main ditangkal jambu mulu nih anak. Oleh-oleh. Oleh-oleh ambil, no, ribet. Berdua. Nasi. Tuh oleh-oleh. Berisi. Itu nasi goreng campur. Campur ayam. Campur daging. Bukan. Campur telur. Campur rumput. Makan. Nunggu apaan? Bagi rata. Ya. Sop kaki, boleh sop kaki. Boleh. Kayak cecurut. Naon eta? Bau lah. Wih, bawa ke sana bau telur. Modelan. Boleh. Kenapa lu bangkis lah? Nah, bapak lu masih cabak-cabaknya dia mah. Oleh-oleh yang rada beneran sedikit apa, Pak? Jangan sepatu orang itu. Boleh. Ini anakku. Berdua ini sama si Mila. Anak bertiga sama si Mardan. Iya, anak. Iya, doyan bapak lu ini. Sebentar lagi gua punya mantu. Iya. Pacarnya yang suka nganterin paket di Lazada. Tuh. Ntar dulu baunya benar ini pemodelan. Enggak. Ini bau nasi goreng. Sial gara-gara sepatu baunya minyak bumi. Ini sih buat Malu? Iya, Bang. Barang lu utuh. Tuh utuh, Bang. Emang lu nggak ngimpi? Hah? Lu nggak ngimpi? Ngimpi. Ngimpi apa? Oh, no, ngimpi abang kono ketabrak mobil. Ai. Ngimpi gua ketabrak mobil. Iya, apa itu, Bang? Kalau gua ketabrak mobil lu jadi janda. Ih, nggak mau sama jadi janda. Ih. Jangan jadi janda mah. Iya, apa lagi? Le. Sekarang begini, Le. Bagaimana, Pak? Lu tunggu di luar yang namanya gua. Iya. Hah? Sebagai mandor bunyi di bagian Curug Panongan. Betul. Iya kan? Tong Mardani. Kalau lu mau ngaji, ngaji yang benar ya. Ngajarin. Sampai di mana lu ngaji? Tuh, tanya. Tanya tuh. Saya enggak. Sampai di mana? Kemarin saya ngaji sampai di dadap, Pak. Sampai di dadap. Emang lu mau jadi germo? Dadap mah jalannya berlobang, Pak. Nih ngomong-ngomong nih ya, gua mau istirahat dulu ya, Nong. Takut ada tamu. Bapak udah makan? Hah? Udah makan? Udah. Atau emang ibu masak? Atau utuh? Emang masak apa malu? Hah? Tuh, bule yang masak. Om bule. Ya udah lu tunggu di luar ya. Ayo dah. Ayo. Lu tunggu di luar. Lu masak air. Udah gua mau beres dulu. Assalamualaikum. Dia paling takut sama anjing. Assalamualaikum. Ada bang orangnya? Buset, serem-serem amat ini orang. Ini yang punya anjing keluar monyet. Kata gua mata ipa kali. Salah tembak gua, Dok. Ayo, Ya Pak, numpang tanya. boleh. Bener rumah menerbun. Betul. Enggak salah. Enggak. Ah, lama ketawanya. Buset. Tolong kalau memang ini rumah menerbun, Ya. sampaikan kepadanya kawannya sampai. Sobat Ande, Siapa namanya Bapak? Mat Ceple. Umat Ceple. Ya. Sendiri. Gua bertiga. Sama siapa? Kawan gua, Hmm. Bang Bose, Arjun. Oh, ada semua. Coba gue pengen kenal. Siapa lu punya nama? Saya. Bule. Oh, pantas Sule. Jadi Sule. Orang bule Sule. Ya, kasih tahu. Mana lagi orangnya? Bang, ini urusan abang nih. Iya, Hmm. melas ngeliat mukanya nih anak. Kenapa emang? Banyak dosa lu ya. Gila, emang kayak Ada bilang, Wah, nggak salah dok, biangnya ini. Ntar! Orang belum ngomong dia belum buset. Wah, nggak bisa ngomong kali ini orang. Nih, yang mau diperkosa sama dia nih. Ya. Nih, perkosa pinggir kawat 4 masih nadain. Campur racun. Kekelepakan. Kata dia mau gua tikus kot kali. Ada tamu. Saha eta aja ngaranna. Oh, Abri, eta polisi. Ngomong naon ieu aing bingung. Saha eta? Kukut kendang. Gini lo itu. Ah. Gini lo. Ide, gini saya. Bagaimana saya mau tidur sama dia, punya dia sama punya saya dan punya dia. Mati saya. Ya. Pak, Ya, Bapak ada keperluan. saya ada kepentingan Oh, sama siapa, Pak? sama Juragan Boni. Oh, Pak Mandor Boni kan? Mandor Bonyi. Ada. Ada, Pak. Oh, iya. Ini siapa? Dari teman, duit. Iya. Ini siapa? Saya, Ya. bule. Apa ini bule? Giginya. Banyak. Saya baru ngelihat ini orang seperti ini. Gua mah terbuat dari kangkung ini. Saya bule, Pak. Ponakannya Mandor Bonyi. Tolong kasih tahu. Mandor Boni kawannya sampai. Oh, begitu. Nel, ada nggak? Wah. Jadi ada keperluan. Ntar saya bilangin. Nah, bukan sampah lagi, ini mah plastik. Orang ada siapa ada sampah. Ada tamu yang nyari bapak. Ini siapa ini? Oh, ini anaknya Mandor Bonyi. Anaknya Mandor Boni? Iya. Baru saya ngeliat. Arjun, anaknya Mandor Boni. Iya, sama cewek mah waras. Panggil AA. Panggil AA. Namanya siapa, Bapak? Bose. Bose. Bukan biar kejoden. Ada tamu nyariin bapak. Ini siapa ini? Anaknya Mandor Bonyi juga. Oh, anaknya semua. Sudah besar-besar ya. Saya, Cing. Ini adek lu nih. Adek saya. Dikit lagi lu ngawinin berarti bapak lu. Ini tumben Cing datang ke sini. Gua pengen ketemu sama bapak lu udah lama, udah 6 bulan. Coba tolong dikasih tahu bapak lu. Oh, sama bapak? Iya. Bu. Ada tamu nih, Bu, cari Pulang bapak. bawa duit kita. Tamu dari bapak. Bapak baru kemana? Dek. Iya, saya. Ini Mandor Bonyi. Ayo. Mandor Bonyi ada di rumah kok. Adek, saya lupa pempok. Ada. Coba saya pengen ketemu. Oh, saya bukan tipe rampok. Panggil AA ya. AA. Iya. AA. Iya. Suami saya mah udah ngejalanin yang 5. Oh, jalan yang 5. Iya. Jangan ketawa aja nih AA. Iya. Nanti saya panggil ya. Malu. Ada siapa di luar? Ada tamu nih, kawannya abang. Biarin, gua mah temannya temen lah. Oh, teman gua. Kalau dia jadi pungut jadi mantu, seminggu di kantor polisi nih. AA panggilnya ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jangan. Kamu jangan melototin. Bukan begitu. Mandar Bonyi ini anak lu gak semua? Seh. Ah. Iya, lu muka lu belepotan amat. Oh, udah biasa gua mau begini. Dari mana lu baru kelihatan, Seh? Ya, gua dari Gunung Kapur. Si Ceple mana si Ceple? Ada. Oh, iya ini masih ada. Si Ceple. Iya. Gua dapat kabar, Le. Emang bini lu minggat. Ya kan lu kawan gua. Atau orang mah ada tamu kasih-kasih apa kenong? Baru sampai. Oh. Ini begini, Dor. Iya. Gua singkat pembicaraan. Iya. Karena urusan gua banyak sama tuan tanah, gua dipercaya besar. Sampai lu gua ikut kerja sama gua. Karena gua rasa lu kawan yang paling baik. Iya, emang dulu kawan. Kalau sekarang kan bukannya kawan lagi. Iya, tapi bawahan gua kan. Iya, betul. Ini gua mau tanya sama lo. Penagihan yang di Gunung Sindur sampai Panongan, Parung Panjang. Iya. Selama 6 bulan lu nggak pernah setor kepada gua ditanyakan sama tuan tanah. Tolong, kalau sudah ada berikan kepada gua biar gua setor kepada tuan tanah. Jadi maksud lu datang ke sini juga mau minta jatah selama 6 bulan gua nggak bayar seperti itu. Iya, yang gua suruh tagih kepada sama masyarakat. Iya. Mana tagihannya selama 6 bulan? Saya dengerin gua ngomong. Ajon, Le, yang namanya lu kawan gua. Kawan apa nggak ada bekasnya. Yang namanya gua tinggal di Parung Panjang, Curug Panongan sampai itu sekitarnya. Kalau gua sampai, gua tagih itu upeti masyarakat, apa kata masyarakat? Sebab gua itu masih berkecimpung di masyarakat. Belapati gua sekarang. Dor, lu kan kerja sama gua, ikut sama gua sampai kerja ke tuan tanah. Ya. Kerja lu adalah menagihin upeti yang ada di masyarakat. Betul. Kenapa sekarang lu bisa balik dan lu bilang nggak mau nagih? Dulu, kalau sekarang gua itu udah dihargain sama masyarakat Panongan. Sampai Panakan Curug. Apapun itu yang bayar upeti, yang kaya, yang susah, tetap itu gua pertaruh nyawa. Tahu? Masyarakat tinggal di tanah kekuasaan tuan tanah. Udah wajar kalau dia membayar upeti, bukan begitu, Seh? Jangan-jangan ini rumah lu pakai lu buat ngebangun. Oh, nggak bisa. Hah? Lu jangan berbalik tidak. Kalau sampai lu ngesetorin sekarang, gua acak-acak. Ini anak lu yang sopan, yang soek di depan. Iya. Gua perkosa 10 kali jadi pakai apa? Pakai gakang pacul. Hah? Kali gua mau pakai gakang pacul aja gua. Ini. Iya. Iya. Le, ini kan kawan gua dulu. Pada waktu sebelumnya jadi antek-antek tuan tanah. Lu sini sebentar. Tadinya gua baik, ada tamu ngedenger dia ngomong, kuping gua panas. Lu sekarang ke kebun bawa pacul. Bikin kuburan 4. Sama lu 1. Mandar Bonyi. Iya. Sekarang lu siapin uang selama 6 bulan penagihan di masyarakat. Kalau tidak, berarti lu udah ingkar. Gua acak-acak rumah lu. Jangan lagi rupanya jutaan ratusan ribu seperak juga nggak bakalan gua bayar. Oh, lu bisa ngomong begitu? Oh, udah jelas. Thank you. Bukan gua maksudnya nggak layak lawan, tapi lu jangan bikin kacau di rumah tangga gua. Gua mau acak-acak tanah gua nih hari ini. Kalau lu bisa, lawan gua. Gua mau pusing. Kalau bisa. Opai. JP kalah sama triplek. Tang tolang langkah menang, tang tolang langkah ya. Dibule gayanya brucele. Gua sampai karet orang. Gua nggak dapat selera. Lu nggak boleh ngerokok. Opai. Enak lu dapet rokok mah. Tidur dah si bule ramdat. Mana dia cecek? Sial. Gua dilemparin cecek. Hei! Mana dia? Mana dia? Gua nggak kebagian harum manis. Mana dia cecek? Bule, Dor lu ajarin keponakan. Udah diajarin sama gua. Hah? Kalau diajarin sama lu tuh anak nggak keblok. Sini lo. Sial. Gua dilemparin sama lu. Atau lu nya mau? Iya. Iya, bener gua nya mau sih, kalau gua nya merot mah enggak. Iya. Enggak, tinggal gua. Iya sama. Tuh ngalang-ngalang. Kodok di pinggir kali. Buntung jangan kepalang. Borok sekalian. Iya. Pegang. Pegangin. Tuh ngalang-ngalang. Buntung nggak kepalang. Kalau mau buntung, buntung semua. Gua coba punya jampe. Coba jampe. Ukut-ukut tina lubuk. Bener. Ayah balik tina kutat. Bagus. Merukut dari selimut. Berbalik jabaknya pantat. Doa buat jabak pantat itu. Ayo. Ilmu luar gua bisa kalah. Gua juga punya jampe begitu, Bang. Buah, tungte, tungte. Makan jantung lalapnya pete. Siapa lagi unte-unte? Aki-aki lagi nete. Gecot, gecot. Yeah. Ya Allah, kenapa berarti urat gua timpertek gini? Pinggang gua sakit. Pinggang gua sakit gua. Pinggang sakit lu kenapa kentut di depan gua? Melecus lagi kentut. Jangan ke dalam. Ya, ya. Bebas. Ampun abang dah. Anak gua main tubruk aja, kata dia mah anak gua jangkrik. Suruh kemari anak lu tuh. Anak lu suruh kemari. Yang mana? Itu yang laki. Yang rambutnya kuning. Ya. Bang. Mari dong. Gua ngomong. Ada apa, Cing? Bagus lu, Tong. Dalam keluarga lu mau ikut campur dalam kekeluargaan kerjaan bapak lu. Cing, saya sebagai anak bukannya ikut campur permasalahan ini, Cing. Yang jelas orang tua saya sudah sadar. Yang dulu dia keliru. Warga masyarakat ditindas sama tuan tanah. Sekarang orang tua saya sudah sadar, sudah banyak membantu warga, Cing. Pinter lu, Tong. Lu pinter sekarang, lu banyak omong. Yang lu hadapin ini siapa? Hah? Cing. Gua atasan bapak lu, lu tahu? Bapak lu kerja di tuan tanah. Di daerah Bogor, gua yang ngajak. Betul, Cing. Saya banyak berterima kasih kepada Encing. Tapi berkat Encing orang tua saya sudah sadar sekarang, Cing. Lu panggil orang tua lu. Pak. Yang saya panggil bapak saya. Lu panggil bapak lu. Lu yang ngajarin ini anak lu. Kenapa ya? Sampai dia bisa nasihatin gua siapa dia nasihatin sama anak kecil? Dia bukannya nasihatin, dia mengajak jalan yang baik, yang benar. Bukan begitu, Tom? Iya, kan bapaknya kan sekarang kan udah dipegang sama masyarakat. Maksudnya begitu, Sek. Gua malu sebenarnya gua berkecimpung sama lu. Lu bentar-bentar nagih duit, nagih duit. Wajar. Lu bilang kalau memang dulu lu nggak mau, tapi lu yang datang ke gua. Minta ada pekerjaan. Pengen ngerokok putih gua, ayo ikut sama gua di tuan tanah. Ya. Pengen beras putih supaya keluarga lu bisa masak, gua ajak di tuan tanah. Ya, masalah haram dan tidaknya itu urusan nanti belakangan. Tapi lu jangan sekarang. Ya, lu berkhianat kepada gua. Gua bukannya pengkhianat sih. Kawan tetap kawan. Tapi daripada gua pengkhianat sama masyarakat, lebih baik gua pengkhianat sama lu sih. Salah tidak karena bulan, karena bintang pagi di hari. Lu rasa akibat melawan sama tuan tanah. Salah tidak karena gawan. Salah tidak karena Percuma lu jangan percaya sama Bang Bos. Tapi kelakuan lu. Gua mampusin keluarga lu. Kalau saya sendiri, saya sendiri, senang di hati. Lu gua sedor sama keluarga lu sebelum gua kirim ke neraka. Gua bakal bunuh mati si Mar. Lu ngomong, mana rupanya lu ngomong. Hei, Tong. Siapa nama lu? Mardani. Bapak lu aja yang ngelahirin lu, yang ngedidik lu, yang ngebikin lu pakai telur 2 biji. Emang pakai telur lu bikinnya? Malu. Gak sanggup melawan gua. Syekh, lu jangan pukulin anak gua, Syekh. Kalau keluarga gua minta salah, gua minta maaf sebesar-besarnya. Ngomong lu asal ngomong, enak lu sekarang. Lu anak kemarin sore pakai ngelawan si Kepe, ngelawan si Ardun, mau ngelawan gua. Nih dengerin gua ngomong nih. Iya, saya didengerin sampai pagi juga. Mending aja gua di sini dikasih rokok, Mas. Ya ilah. Guci. Gua bang abang lagi pengen ngerokok. Tetangga ngasih. Iya, ngomong. Ini rokok mereknya Bos, ya? Mana? Iya. Berarti rokok gua tuh. Iya. Saya. Ada apa? Rokok tukar itu berdua, saya. Sialan bener lu. Nih mana bunyi? Iya. Gua ampunin lu sekarang. Ampunin dosa. Biasanya golok gua kalau udah keluar dari sarungnya. Kalau nggak keluar kecap pantang bagi si bos. Jangan, Se. Gua besok mau kawin lagi, Se. Boleh, Bang. Saya mau kemanain? Tadi lu pengen bercerai sama gua. Se, sekali lagi gua minta maaf yang sebesar-besarnya, Se. Dari tadi mah kalau gitu gua mau aja ikut sama lu, Se. Kalau gua dipukulin, aduh, mana gua nggak pakai tanah dalam, Se. Gua basah, aduh, gini. Udah sekarang begini. Gua mau nangis malu jadi malu. Mardani, lihat-lihat dulu orangnya. Kalau lu mau ngelawan, lu lihat lu siapa gua. Hah? Gua si Bose. Berguru 7 guru nggak bakal bisa sanggup melawan si Bose. Weh. Silakan lu cari guru, lu lawan si Bose. 7 guru Tujuh mulut nggak bikin lu bisa ngelawan si Bose. Anak antek-antek company di daerah Bogor. Feh. Ayo, tinggal. Biarin dia meratap atas kesalahannya. Ayo John, jangan disembelih Bose. Kita berangkat. Dibawa kemana lagi di sekolah itu? Mola! Ya, kenapa lu malam-malam mandi? Emang. Boleh. Lu ngeliat si Ola nggak? Pak? Si Ola di bawah tadi. Sama itu sama kawannya si Bose. Iya. Nggak tahu kemana, kali ke Perancis kan. Bang. Tadi Mamang tidak mendengar omongan si Bose. Pak? Tong. Tadi saya mendengar Pak omongan Cing Bose. Iya sama, Bapak juga ngedenger. Dia sudah menyakiti keluarga kita. Pak. Keluarga kita lu dipukulin, gua Dia dipukulin. Mengatakan kalau kamu berguru 7 guru pun tidak akan mampu melawan si Bose. Pak, rasa sakit hati saya Pak terhadap si Bose. Pak. Jangan nangis. Bapak nggak usah menangis di hadapan saya Pak. Saya sebagai laki-laki orang yang sakit hati Pak. Saya tidak suka kalau keluarga kita dibeginikan, Pak. Tong, saya minta kepada Bapak, carikan saya Pak Guru, minta ilmu jampe pemakai yang Bapak berikan kepada saya, Pak. Saya terima, Pak. Begini, Tong. Ya, Pak. Bapak juga tadi ngedengar si bos saya bicara nyakitin. Betul, Pak. 7 guru, 7 ilmu nggak bisa lu ngelain si bos saya. Iya, Pak. Sekarang begini, jangan lama. Iya, Pak. Bapak punya saudara. Bapak punya saudara, Pak? Iya. Di sumur 7 lu manggilnya Wakilap. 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 Lu ke sana aja sekarang minta antrinnya masih boleh. Mang? Lu ngomong apa adanya sama Wak, saya dipukulin. Pesan Bapak, saya disuruh ke rumah Wak Bule. Wakilap. Lu kebanyakan ete. Orang wakilap bule. Kalau tua bangka ngomong didengar jada nih. Itu kalau bukan ponakan gua telan dari kaki. Si bule emang nggak dipanggil wak, emang udah wak. Le, lu jangan lama le. Lu anterin anak gua ke rumah wakilap. Begini Wa Mardani. Kan lu manggilnya wak. Masa saya dipanggil uwa sih, Mang? Sekarang kita ke rumah wakilap. Mamang pernah diajak ke sono sama Wak. Iya. Oh, jadi Mamang tahu rumahnya Wakilap? Kita berangkat. Kita minta ilmu pemakai sama Wakilap. Nah. Berangkat sekarang. Besok Pak, kita lihat Adela. Lu ngomong di sono di depan Wak ya. Ya, berangkat deh. Mandi sekarang, nungguin besok Mang. Atuh gua ketinggalan Adela. Pak. Iya. Bu. Saya pamit. Mudah-mudahan saya berhasil bisa mengangkat si Ibu. Didoain sama Bapak, Tong. Doain, Pak. Didoain. Doain, Bapak. Iya, tetep balik. Atau kemari. Iya, maksudnya. Ya, anak kebanyakan nete nih. Doain, Bapak. Atau gua dipeluk-peluk, katanya mau pacarnya kali, Bro. Ini lu bapaknya apa anaknya? Iya. Udah berangkat, Lek. Iya, Pak. Saya pamit ya, Pak. Iya, dari tadi ngomong pamit ya, anak. Gua lupa juga nih. Ayo, Mardani, kita berangkat ke sumur. Mandinya sekarang, kalau besok ketinggalan adalah. Hei. Lu mau ngapain ke sono? Ke sono makan pipa. Dia emang nggak boleh ngeliat orang bening rem jada. Wak, saya berangkat dulu ya. Iya. Doain saya, Wak. Le. Hati-hati di jamban. Waalaikumsalam. Malu? No? Ayo kita ke dalam. Terima kasih yang ngasih duit. Pada sehat semua. Janda dong gua, janda. Janda punya laki meribet lah. Cakep dah ya. Udah, kerja dah. Ngeliat gua kali lo. Janda dok. Siapa? Gua. Abang. Iya, abang. Udah perempuan abang. Perempuan. Perempuan janda. Perempuan mana kondenya? Ini. Yang racun. Gua pun pisang. Janda. Janda kalau nggak gengsi mah nggak laku. Udah lihat dah. Kata kenelor gua. Kenapa gimana lu? Kebet menelor. Kupak pepek, kupak pepek. Apa dong ngeliatin demen? Sorry. Lagi siapa yang demen sama begituan? Duh, janda. Janda sih matanya ada empat itu. Mana mata? Itu. Mana mata? Apa? Loto, loto. Janda mulutnya kuncup. Itu mak mulutnya kuncup apa? Aduh, nggak di mulut gua yang demen lu mulut gua. Begini dong, gua mah janda murah gua malah. Hah? 2.000 ayu, cengkok ayu lah. Makan 2.000 saja. Jerat, 2.000. Jablay kali. Ya, janda. Punya laki mati. Oh, mas sekarang janda lah. Janda. Punya laki mati. Mati. Yang lakinya siapa namanya? Hah? Lakinya. Namanya? Iya. Pijai. Ih. Itu laki gua. Iya, si Pijai. Iya. Ih. Tuh, ada lagi. Ini mau kasih duit mau apa itu? Gua mau begini aja. Ih, bener. Hei, waduh, gua punya ilmu gua. Gua bisa hilang dong. Hah? Gua bisa hilang kali. Iya. Gua juga begini gedenya kelihatan. Ngapain dia? Ngapain? Menyabak tete gua. Terima kasih doh ya. Ntar kecabak obengnya lagi. Obeng. Bukannya obeng, kalau ini mah baut. Baut 12 kenceng. Punya anak dong gua. Punya anak. Yang pertama gua kirim dapat anak gua kawin. Ini punya anak, Mak. Punya. Beranaknya dari mana, Mak? Dari mana? Ini kan nggak ada jalan airnya. Pentil. Punya anak dua, Dok. Punya anak dua? Iya, bapaknya dua. Anak dua, bapaknya dua. Iya. Jablay kali. Enggak do yang pertama gua ceraiin, enggak ngurus kalau pengen do. Kenapa? Johor ayu, maghrib ayu. Enggak gua bagi, gua takut dosa. Kalau dibagi, ini gua mesin, pakai terus. Tuh, begitu do. Jadi perempuan mah bingung. Gua gimana yang nggak ngurus tuh laki. Gua kira Kawin lagi? Kawin lagi do. Yang kedua? Pas kawin do yang kedua, berodong dapetnya do. Umur 30. Pas tidur gua, saya baru ngerjain do, gua keluar asap do. Gua ngebul. Gua asap berubus asap do. Yang umur ilok begitu. Iya. Olinya habis kali. Tahu apa kekeringan kan? Motor saya aja itu semalam. Do. Punya anak do. Punya anak. Yang pertama anak gua si Desi. Desi. Oh, cakep. Laki perempuan? Perempuan penyanyi dangdut. Waduh. Waduh, kalau besok nyanyi di sini. Oh, Desi. Si Desi. Desi Ratna Sore. Bukan, Desi rasa bego gimana? Nyanyi tiap hari pulangnya subuh mulu. Aduh, gua ngarep di mana kalau beli beras. Kali pulang bawa lepetnya hantu, itu udah apa? Desi rendah, nyanyi dong. Iya. Panggilannya mahal. Waduh. Anak gua paling cakep. Iya. Kemarin nyanyi di Jawa dong. Waduh. Gak bisa pulang di Jawa. Nyanyi ke Jawa tuh gak bisa pulang, tolong amat. Padahal mah dong, gua megang HP, dia megang HP. Gua mah ngereha. Malura. Ini yang dipecet-pecet apa namanya? Nggak boleh. Ngereha. Ayo, nggak boleh. Malura. Ih. Gue yang mau dari mana, ditarik gimana? Pesan, tolong amat lu. Iya. Iya tuh. Iya. Iya WA benar tuh, iya. Tuh do. Iya. Tidak sih bego. Kemarin nyanyi do, yang punya organ ke rumah gua do, gua sedih. Kenapa emang? Mak, ada apa Dek? Mana si Desi? Ada di rumah. Kurang ajar si Desi. Tuh, ini dengerin gua nih. Iya. Tiap nyanyi salon gua dimakanin. Wah. Udah lumping kali. Gua bingung do. Iya. Salon dimakanin. Aduh, bagaimana sih Desi lu? Tiap nyanyi salon dimakanin. Udah begitu dong ngamuk di rumah. Wah, ram gua habis dimakanin. Si Desi serem jadah si Desi. Kemarin lu nyanyi pas nyanyi tuh. Iya. Orang pada lari semua. Oh, pengen nonton dia nyanyi. Kas meledak tuh. Di daerah ini. Yang kedua. Iya. Si Rintik. Rintik. Ya, stres dong. Laki perempuan? Perempuan. Oh. Ya kondangan dong makan kue dong. Habis makannya apa? Nyolong modal aqua. Pulang ke pulang ya. Siapa? Si Rintik. Rintik? Iya. Ya saya udah pulang begini. Atau biarin aja sepulangnya dia. Emang dia lagi ngapain? Belanja keripik dok. Oh. Besok si Desi mau nikah. Jadi? Desi mau nikah dok. Siapa? Desi. Jadi ini si Rintik mau dipanggil? Iya. Oh. Mau dame, rumah dok. Iya. Iya dok ya. Iya benar. Nggak ada, betul iya. Benar begitu dong. Atuh iya. Atuh iya. Kalau bukan namanya mana bisa apa lagi? Nah iya. Jangan lu yang ngomong dulu lah. Bingung dulu. What? Problemnya. What? Ini jauh amat mendapat what? Jauh amat, oi. Babi belimbing dok. Jadi, ampun pada gerbak. Babi yang di kandang nggak keluar, masih keluar begitu jangan. Nenek-nenek diterajang babi. Kalau memang bertak sih aja. Ma. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya pulang, Mak. Siapa ya? Anak emak. Anak emak yang mana? Anak emak. Siapa sih namanya? Yang bontot. Oh, yang bontot. Iya. Yang namanya si Rontok ya? Ini mah rasa aja, Mak. Lah, iya ini emak. Ih, emak ini mah. Ih, yang kayak kuntilanak juga emak. Saya mah nyariin emak kemana-mana. Ih, segala nyariin emak. Nyariin mama paling gampang. Kenapa? Nyariin mama di pangkalan beca. Wah! Ya malu muka urat tolol nih, sama tukang beca. Ih, supir apa? Ngaku aja sih lah. Saya mah nyariin gak bapak rura kota, sono mah nyariin emak gak ada, di Indomaret gak ada. Ih, orang di pangkalan beca mama udah. Emak di pangkalan beca? Iya. Ngapain? Ih, lagi ngegoes. Pantes emak kekanyangan kegoes itu gigi pada rontok begitu. Ih, mama udah tua. Emak kalau udah tua giginya rontok. Ih, begitulah kira-kira. Ini mulut sampai lancip. Nah, mana? Tuh, goyangin, Mak. Mana? Siapa emang itu, Mak? Hah? Bilangin saya janda, laki saya mati gitu. Bang Bule. Bang Bule. Nih nggak salah lagi ayam makan karet nih. Mak kayak ayam makan karet. Mak ini ngomong-ngomong turunin dulu berat, Mak. Anak gua serem. Mak, saya mah bingung sama emak. Kenapa? Dari dulu nggak kaya-kaya, mah ngepetnya jadi babi. Emang lu gedean, tolol. Atau ntar kalau saya jadi babi, saya kecepet di pintu, saya nolongin, Mak. Bodo amat, mati lo. Emang emak nggak sayang sama anak? Bodo amat. Saya beranaknya dari mana coba? Dari mulut, beh, keluar dulu. Malah mujair. Nanya beranak. Katanya emak kawin melulu, katanya emak. Rintik, malu mah doyan kawin, katanya gitu. Lu mau udah gede-gede, udah apa tua, belum kawin-kawin. Terus sembarangan aja saya udah kawin. Sekarang aja laki saya mati. Woi ada! Kenapa? Kenapa, Tik? Saya katanya pajar nggak kawin-kawin, orang saya jadi janda sekarang mah. Kenapa emang? Emang laki saya mati. Innalillahi. Tidak ada di rumah koncin pulang lu tolol. Kan emak saya. Kan lu bini gua juga. Oh, bininya. Mana bini, mana? Emak saya. Ih, emak pakai ngelawan. Dia ngajakin cowok kata dia. Ngajakin aja di panggung juga. Biarin aja 5 hari, 5 hari nggak tambah konten udah. Boleh. Kelurahan. Aduh ngomong aja apa? Atau emak ngajakin aja. Gua mau nolak. Nggak boleh paluran. Saya mah mikirin mah badan saya kurus bang. Udah kayak babi bengkak begitu. Saya kabaran mendadak diririn aja sama emak. Kenapa? Utangnya banyak, saya suruh ambil yayasan. Saya nggak mau. Kata saya kalau saya ambil yayasan, emak belaga mati. Entar saya kebilangin sama tukang yayasan. Itu mah namanya nggak boleh itu. Durhaka sama emak. Durhaka saya? Emak bilangin anak. Jangan ngambil yayasan. Iya, mendingan dia ditimbang nih, mau ku ambil no, dicengklong. Lah iya, katanya Tik, bentar lagi pulang lebaran lagi saya mau ditimbang katanya mah. Di mana yang itu yang di leher itu. Jadi emak nggak tega-teganya sama anak. Duh, gua kemarin gua timbang, bawa ke sono, ke puskesmas. Iya, yang penting mulut gua. Gua timbang gua ada 99. Sekitar kurang 1, tapi tambahin aja. Kepala kecil, awak gede, kayak kecoa. Kecoa. Assalamualaikum. Jalan aja tamu lagi. Dulu lah dadah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tetangga tuh. Mak. Ya, Dek. Mas Aman ya? Iya, Dek. Kenal. Saya baru udah lama baru ketemu ngeliat Mak. Iya, Dek. Mak. Ya. Mas Aman ya? Iya, di rewel. Ya. Nyewotin. Aduh, bukan gua iya yang sama-sama Mas Aman. Assalamualaikum. Salam. Kemana ini orang? Aku cekek dari. Mas Aman. Iya. Ada di rumah pan itu orangnya. Marah-marah melulu. Kenapa kesurupan? Ini begini, Mak. Bini saya beli ikan bandeng. Oh, Mak. Banyak sekali, sampai 10 kilo. Bandeng? Iya. Lu mau gua doyan, tong. Mak doyan ikan bandeng? Aku doyan. Mau, Mak, ikan bandeng? Mau. Ikan bandeng mah enak, Mak. Dipindang. Tainya juga dipepes enak. Pakai apa namanya tuh? Pakai serai. Serai, kemangi. Salam. Salam paling enak. Iya, Mak mau ikan bandeng. Mau. Kalau Mak mau, rumah saya ya, Mak ya. Iya, ini lele. No, bini saya lagi mempes tainya, Mak mau. Waduh, enak tuh. Enak ya, Mak. Mantap. No, bini saya lagi mempes tainya, mau. Hah? Enak itu. Bandeng, tainya enak. Rumah saya dah, bini saya mempes tainya. Enak. Mak ditaruh kemangi enak. Woi, tai bininya dong. Enak ya, Mak ya? Mending aja kalau lagi gigi. Mak, ditaruh cerai. Tai bini. Mak, ngomong-ngomong itu suaranya ada di situ. Mak, kalau Mak nggak mau. Iya. Ini saya lagi nyemur daging. Daging? Enak tuh daging kebo, daging sapi. Daging sapi, Mak, dikecapin. Iya. Kalau mau Mak mau datang ke rumah saya, Mak ya. Iya dah. Nah, kalau mau sendok makan, Mak. Iya. Enggak, daging gue itu sendok makan gua ketelak mampus. Doyan, tai kiper, doyan tai kiper. Enak itu. Tai kiper mah doyan. Enak pemain bola, tolol. Enak. Mak, pala orang dikerepakin aja. Itu dompetnya, belaga, cenduk mama dari ngeperem. Sini, ngebel. Sini. Halo. Halo. Juaranya udah dalam. Pulang dari Jawa dia kemarin nyanyi. Siapa ini? Mano. Tanggung saya lagi nonton bola. Orang mah nonton bola bukan nonton bola, cuma nonton bola. Halo. Halo. Di mana, Neng? Biasa. Di mana? Jalanan. Jalanan. Suaranya bingung. Pulang, Nang, pulang. Oga. Kenapa? Banyak tuma. Ya, Pak, besok kau pulang, Mak. Pulang, Nang, Mak tunggu ini. Keluar. Dari siapa itu, Pak? Dari siapa? Tadi guru papa tahu gua keluar. Mana megang, Mak? Alhamdulillah. Kita doain ya. Terima kasih. Sehat semua. Iya. Dibagi 20.000. Iya. Nah, ntar lagi dibagi lagi, Mak. 100.000. Dibagi lagi 200.000. Bagi lagi. Bagi lagi. Ntar tempat emak diukur dah. Gimana lu nggak punya tempat? Begini aja berkelayangan. Ambil. Ayo goyangin, Tin. Nggak diterima di sana di Kobe. Di Kobe nggak diterima dong. Persis monyet. Terima kasih Bunda Sita. Sipa, Sita lagi. Sipa. Dan nanya-nanya gua gimana sama lu? Awak lu kok gedean. Hah? Hancur lu tidur sama gua. Kalau gua gulingin sono gulingin sih. Hah? Jangan lu mah anak kecil nggak tahu duit. Taruh duit nggak bawa kantong lah. Banyak menyelongcong taruh di situ, apalagi nenek-nenek. Mari manjak, mari nyolong. Pegang tuh. Iya tuh, pinter. Nih, gede-gede bego, naruh duit kebingungan. Nenek-nenek kayak begini gak, mana nyolong, mana manjak. Ya mau kenapa? Itu deket gua, rokok gua hilang, 2 batang orang mau bilang kalau diisep. Kenapa aja? Merokok lu, kan gua pagi lagi kalau sebatang. Gua rubah, rabah, mana gua ke kemaluan. Rokok temen diembat juga. Sial. Jadah lu. Nih pelurah tangkap babak nih. Jadi kasih pulang nih. Digusur di Tanjung Pasir, kagak punya tanah. Kali dibikinin rumah. Dapat seminggu digusur lagi sama PU. Sial lo. 2 raka lo pak gua lo. Balai. Gak ngeliat kali ya. Iya, apalagi gua kalau. Itu tadi dia disawer sama siapa? Sawer sama siapa Desi tadi lo? Kasih duit sama siapa tadi? Dengerin aja nih saudara no. Oh, gua nggak kedengeran sih kalau ngomong. Bunda Sipah. Iya. Bunda Sipah. Oh no. Mana? Sipah no, baju biru no. Itu Sipah. Si Paul. Paul. Dok, kaosnya mah deremo. Cek orang bagaimana sama orang tua. Ya. Sayangnya dari mana-mana saya di sono mah nggak tahu atau ngedongdot apa saya. Beli ikan saya pulang saya seret ikan bakal emak. Waduh banyak itu mah yang sampai diseret sih. Ih, gua mah sayang loh sama emak beli ikan sampai gua seret. Banyak berarti sampai diseret. Ya, ikan manjar satu talinya 2 meter diseret. Sayang saya di dalam orang dong, aduh ikan satu talinya 2 meter diseret. Kirain ikan gede gitu banyak. Kurang bagaimana Desi kalau pulang besok lu pulang main lagi gua beliin ucus. Mah doyan kayak ucus dia dong. Doh, orang ngomong ke sono. Mah gua doyan ucus. Desi. Ya, Desi. Gua lagi ngomong lu kegeruan melulu. Gua lagi ngomong emak gua doyan ucus. Emang RW subur dia mah pacarnya. Siapa? Desi. Iya. RW subur mas saya udah 6 bulan mas saya simpenan dia, Pak. Bodoh amat ada bininya kayak apa berantem gitu. Mas saya jadi janda kagak laku-laku mah ya. Bodoh amat. Saya sering duduk di pintu sih. Udah buktinya nih gua duduk di pintu ya jadi janda kagak laku-laku. Mas sekarang saya jadi dokter udah pensiun, Mak. Udah nggak laku gua kemarin kedadap digerebek. Baru buka celana doang digerebek. Ya ada duit udah hilang digerebek. Apa kegeran malu? Maluan. Maluan. Ya. Itu kemarin tua-tua tidur di motor. Tua-tua tidur di motor jatuh, gara-gara jatuh. Syukur bae juga mati. Ntar malu jangan di belakang gua lah, depan. Kenapa emang? Motor lo ngebaul, bau. Dari dulu ngajak motor masih jelek aja. Sial. Mukanya mah dong pakai bedak apa ke cingklong. Merah mukanya mah. Desi. Hah? Lu katanya Mbak Ore Subur punya anak 4. Hah? Ini anak. Ada bininya, gua tergomelin sama bininya. Atau bagaimana ntar kartu keluarganya lu? Bininya galak, bawa tambang lu. Emang dicangcang kita monyet. Lah orang kesambi kalau. Atau lu pen kecil badan lu RW subur gede, bagaimana memulanya? Hah? Memulanya bagaimana? Saya pertamanya mah ya dia ngajakin di atas. Saya jatuh di atas saya lah, kecilan. Dia di atas, kita di bawah. Waduh, pengen nggak bisa napas mah. Mas ntar kalau di pengantinan jangan dipakein kembang mah ya. Pakai kandang, pakai kembang cakokak. Ma, saya mau pelura besok suruh mari. Iya, ngapain dong? Suruh nyumblang. Tuh, nyumbang di Adela. Adela pada lari dia naik. Nyanyi pakai mana? Coba nyanyi kertas dulu nyanyinya. Nyanyinya. Hebat nyanyinya dia mama. Bisa mak, bisa nyanyinya dia. Coba. Lo lemes gua. Besok nyanyi di Adela coba protes dulu. Dia nak menjadan yang harus siap. Saya pernah dia dengar mak, ya. Dengar dia nyanyi. Bagaimana kong? Ma besok saya nyumbang di Adela, ma jangan ngelihat ma ya. Iya. Ma. Biar ditangkap ma. Coba. Nyanyinya begini ma kata dia. Iya. Lihat kebunku, ku jual semua. Habis. Di mana? Nyanyi kebunku. Barang ada gusuran belangsak semua panjang. Ada yang kontrak nggak bayar-bayar. Lu jadi kontrakin mere subur. Kontrak di rumah gua, sama temen ini lantar bulan depan. Lihat kebunku, ku jual semua. Mawar melati, semuanya. Balonku ada dua, yang merah sama yang hijau. Teteh bukannya dua, balonku tinggal. Balonku ada lima, tiga empat, tiga. Masih balon ada dua. Ya lu melima, gua mau dua sih. Emang dua dia balonnya. Kecil satu, gede satu. Nyanyilah ya. Lagu dangdut bosen, jaipongan bosen, lagu band. Besok apa ya? Besok lagu band. Nah, ya. Ma, besok saya muludan mau dipanggil, Ma. Iya. Di masjid. Oh, suruh ceramah. Bukan ngumpulin tulang. Titik, titik, noda. Asik. Tertulis di dalam dada. Rasa cinta MDC masih ada. Burung bangau terbang ke kandangnya mau nelor 1000 tahun. Apa? 1000 tahun dia mau nelor nih. Pada rontok bulunya. Ke sini. Waduh. Saya lagi kejam sama dia, Mak. Kemarin saya nggak kasih. Masih marah-marah. Waktu saya mau ditonggengin, emang gua kobok. Barang gua berorotan gitu. Jangan lu mana. Ini mau nyanyi, tak mau ngeketak-ketak gua lu, dua rata lu. Ini enakin. Di samping rumahku jalan babatuan, jambu monyet. Di mana monyetnya? Nih. Aduh, kembar ya. Ya tukang tape apa tukang beca itu? Woi. Mana Pak Dodo? No, ke dalam no. Emak. Iya ke dalam, lagi ngakorin. Ya kalau masih Desi ribut melulu. Waduh. Kalian sungguh gitu. Waduh. Geli gua ngeliat emak ini. Dasar tadinya kawin sama orang repra. Tuh punya lu tuh. Waduh. Mak mati aja mak. Kalau mak mati nyumbang lu, bapak lurah nyumbang 5 juta mak. Bakal beli kain putih segala bangku apa. Ntar saya yang mendong, saya injak-injak tanahnya aja nih apa pokoknya. Itu mak akhir lebaran saya ngembang kuburan emak lah mana mak. Saya mau ngidur ke kuburan gimana ini kuburan. Orang mau ngegeron deh, saya gua di sini. Ngapain itu? Udah begitu pantas. Kayak rambut artis ya. Kayak pantat monyet. Ketawa mulu lagi jauh. Salah itu, salah. Salah itu. Enggak salah, bininya mandor subur tuh. Orang tua nyuruh mana? Zaman sekarang mah anak nyuruh orang tua. Wow, Salam. Ini perabotan apa? Jadi baunya ngambreng kemari. Ini perabotan apa? Perabotan lenong. Oh, lenong. Iya. Jual aja, Bang. Hah? Minta lagu, Bang. Minta lagu. Kali jodoh bakal palora rumah saya semeter pura duit, Bang, lagu kali jodoh. Ini mau minta lagu. Ambil dah. Iya. Lagu kali jodoh bakal palora sama emak saya. Ini mau minta. Dibayar, dikasih duit. Iya minta lagu. Ambil aja. Minta nyusahin. Kali jodoh. Yang nyanyi siapa? Dia yang minta tuh kemarin. Uyang gua ngelawanin si Dodo lah. Motornya rusak, bagus ada anak gua. Motor gua paul pada dibawa. Hah? Duduk. Bego lagi. Coba pelajarin bagaimana. Ayo, cepet. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Iya. Assalamualaikum. Maaf nggak ada orangnya. Saya ngomong ya maaf, gue bingung jadinya. Hah? Mencari, ngambil, nyariin amal. Siapa yang mau nyanyi? Nih. Lagu apa? Kali jodoh. Ih, kali jodoh tukang kambang yang ajarin dulu. Dang dong ding dang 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 percet. Kecrek. Percet kecrek. Gampangnya begitu. Iya. Kalau mau nyanyi gampangnya begitu. Iya. Dang dong ding dang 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 dang. Oh, encer itu mah encer. Jadi mah nyanyi duluan. Besok. Bisangan. Nyanyi dulu. Ai, laju-laju nona perahu laju. Dong dang ding dang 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 pecet. Saya dandang. Nyanyi udah. Gampang, yang sampai nurut. Lah mengajarinnya begitu. Ini mengajarin. Coba deh, coba. Dang dong ding dang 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 dang. Jadi lemes saya mah kayak kurang setrum. Bagaimana? Cuma begitu dong. Pakai suling pakai. Pakai. Romo? Oh satu-satu ya. Iya udah. Ai, papan rapat parura. Udah kayak goceng malah. Pengen dibagi duit. Saya rapotin. Obat. Hei. Kasih umumnya. Ayah. Mari. Dia ini sepatu. Nyanyi, Bang. Nyanyi atuh. Ada bang, gua mati kali. Kayak empe mau dimasukin. Itu satu-satu, Mak. Oh, bareng. Oh. Agak pere-pere lagi lenong kepada panas. Lu mah enak bini lu gemuk. Enggak dimpanin enggak. Mau nyanyi apa ngomongin bini gua dulu? Mama jangan mencari bini gemuk ini. Malah yang gemuk nggak mau ini mah. Ai. Coba. Papan rapot saya rapotin. Woi nyanyi katanya bareng. Itu bareng itu. Ih pakai nongkrong di situ bareng 3 tumpuk malah. Yang enak dong. Oh yang enak ya. Kalau mau. 75. Selesai. Kaitan kena emri. 90. Pokoknya jam 7 jangan berhenti dulu. Kan besok perenya lama 2 hari. Jam 7 baru budal lenong. Bener, jam 7. Tenang aja dibayarin perlu lewe. Ai, keramat apa Balura di Kali Angke? Nyanyi sih mau becanya. Jam 7 baru berhenti enong. Jam 7. Nanggung Adela, nonton Adela kalau jam pulang lagi. Bayaran 300 ke jam 7. Kenapa duit? Ai, keramat apa penonton di Kali Angke? Siang malam barura saya kami. Kalau penonton lompat, saya yang pegang. Warung bingung Pak Lurah, modalnya habis. Bingung. Ya udah. Sekarang ini kan kita diam di tanah. Tuan tanah. Tuan tanah. Ya. Kita pergi yuk. Kalau mandor pada datang, takut oleh konco-konconya tuan tanah datang. Tidak ya kena. Iya. Kita berangkat. Ayo. Di rumah gua kunci. Sana lu. Mardani, mari lu belajar sama Wa udah banyak. Iya, Wa. Terima sekarang kasih. Wa mau tanya, Bule, berarti ilmu yang gua turunin sama si Mardani udah dari atas kepala sampai ke ujung kaki. Terima kasih, Wa. Ini semua gua udah serahkan ilmu ini karena lu adalah generasi muda. Betul, Wa. Siapa yang lu sakit hati balas, ini bawa senjata. Ini pusaka namanya Luk 7 Gagang Geti. Ya. Iya, Wak. Ini pusaka jatuh di laut, laut kering. Jatuh di laut, laut kering. Jatuh di laut, laut kering. Laut kering. Kalau jatuh di bako nasi, habis semua. Habis. Ini hari lu jalan menuju ke bagian daerah timur. Betul, Pak. Sebab kasihan di daerah Bogor itu sedang ada penjajahan orang-orang tuan tanah. Iya, betul, Pak. Kalau misalnya lu kurang atau keteter, gede gajah bumi 3 kali. Gua nyampe. Enggak, kaki lu yang pada bau. Wah, Iya. Saya banyak berterima kasih kepada Uwa. Jampe pemakai yang Uwa berikan kepada saya. Iya. Saya sudah terima dengan senang hati, Uwa. Betul, Mardani. Mungkin saya sudah terlalu lama di tempat Uwa. Oh. Kali ini saya mau pamit, Uwa. Iya. Nggak apa-apa, Mardani. Iya, Wak. Pamitlah bela masyarakat yang ditindas sama tuan tanah. Betul, Wak. Siapapun itu orangnya jangan pandang bulu. Iya, Wak. Ayo, berangkat ke bagian daerah timur. Saya pamit, Wak. Banyak tanya. Cium tangannya bolak-balik. Nah, jadi Bule, lu iringin keponakan gua. Sebab ponakan gua titip berat sama lu. Hati-hati di jalan. Assalamualaikum, Wak. Waalaikumsalam warahmatullahi. Inilah karena mandor boni sebagai kekuasaan daripada tuan tanah ini hari dia luar garis daripada tuan tanah. Anaknya yang dimusuhin sama keluarganya mandor boni. Tong Mardani, bela masyarakat kecil. Nanti gua tunggu di dalam sumur tujuh. Ya kalau begini hari memang. Apa tadi? Sekarang kita cari antek-antekan. Kita harus Ya. Ayo kita cari. Maka dicari jual suara. Tunggu bagus di warung. Siapa itu? Kenal lu? Saya orang yang kita dapat yang baru. Sungguh bagus dapat yang baru. Dapat yang lama dibuang jangan. Buang bagus ibu kelapa. Bang Mardani, kayak begini. Jangan Oh, ini orang kampung. Ayo kita ikutin. Di pasir maya. Kalau buang satu memang tidak mengapa. Buang satu tidak mengapa. Seorang bujang banyak yang sayang. Ini kita mau kemana, Mak? Permisi, Mak. Anak mandor, mandor. Perasaan kita pernah ketemu dulu ya, Mak ya? Mak, Anak mandor bunyi. saya ini anak mandor bonyi, Mak. Waktu itu kan memang saya masih kecil waktu ketemu Mak. Ini Mak dari mana mau kemana, Mak? Saya begini. Namanya Saya Mardani, Mak. anak saya pergi juga takut datang anak gua si Bose. Memang kenapa? Anak utang. Rumah saya pergi dia di rumah tuan tanah tanah. Oh, jadi emak juga dikejar-kejar sama si bos ya? Mak? Si bosnya itu Ilok jagoan takut sama setan. Main takut. Ah, katain saya. Gua kedot lu. Ngederin malah gimana? Pada takut orang kalau. Mau lu mau kemana lu? Gua jedok di sini tuh. Tapi lu dijudin. Jadi gua aturan kejam ngeliat dia jadi itu bibir, waduh bibirnya ngample amat ini orang ini. Bibir lu kayak pelbak, pelbak. Kayak habis ngenyotin bali ayam. Hei, Mak! Ya. Kenal lu sama gua? Kenal, Pak. Iya, Pak. Kenal-kenal lo. Pantes lo. Gua cari ke rumah lu kagak ada, kekaburan mulu. Mana bayar pajak? Ikuti. Aja, Pak. Yang 6 bulan lu nggak bayar sama tuan tanah. Panennya urung padinya. Kangkung pada lee. Ilo kan kangkung leeh. Udah bapak. Anak lu gadein. Jadi lu gua gadein mau di pengadean. Lu gua Biran sama kalau pengadaian ngamuk, Mak. Kagak ada casingnya mau nggak laku rasa di penggadaian ini. Mak, sekali lagi, Mak. Ini terakhir buat Mak, jangan janji-janji mulu sama tuan tanah. Saya keberatan, Mak, yang diutus sama Bang Bose. udah besok dah. Hah? Tong. Berani. Ini siapa nih? Yang Tukang mari jengkol. goblok-goblokin sama dia tong nih. Rombongan si Bose tong. Saya udah kenal, Mak. Kenal. Ay, suaranya mah gua kenal ya anak ini. Dulu. Yang atuh gua kenal. Cecek yang ngebanting gua. Ini anak emak. Di benar ini anak emak. Di terbuat dari apa dia? Muka lu bikin kecil. Iya, bikin tipis mukanya nih anak ini. Lu yang siapa lu, Tom? Bisa berani-berani lu mengganggu perbuatan gua. Lu lupa sama Ini gua. hak gua dirumpit nih. Nih nenek-nenek sial nggak mau bayar pajak nih. Gua mau ngelawan. Angkat ini mah kenceng gitu. Jangan Nek. pakai nyoplek aja. Hei, apa lu nggak ingat? Ya, gua nggak inget loh. Dengan kata-kata si Bose, Tapi suaranya mah inget gua di anaknya. Kayak anak si Manur Bonyi di anak ini. pura-pura nggak kenal lu sama gua. Lu yang namanya si Mardani? Gua si Mardani. Udah Si Mardani bukan yang dulu, Se. Waduh, pakaiannya udah ungu sih. Apa lu nggak ingat? Nggak inget. Kata-kata si Bose meskipun lu berguru 7 turunan, tidak akan mampu mengalahkan si Bose. Hei Mardani, jangankan lu anak ingusan. Termasuk bapak moyang lu tuh Manur Bonyi yang udah mengkhianatin Bang Bose. Masih gugur ngadepin penguasa. Nggak ada yang kuat ngelawan orang-orang yang kompeni. Nggak usah lo bawa bapak moyang gua. Hah? Yang namanya orang tua gua sudah sebenarnya. Dia membantu masyarakat. Dulu memang dia tidak tahu. Yang dia bunuh itu orang-orang kampung. Dengan hasil rempah-rempah yang sudah diberikan kepada kompeni atau tuan tanah. Apa itu rempah-rempah? Rempah-rempah. Apa itu? Hai Mardani, lu pikir dengan otak lu matang. Bapak lu yang nggak benar diutus sama Bang Bose jadi orang kepercayaan Bang Bose. Kenapa dia mengkhianatin Bang Bose? Dia bela orang-orang kampung suruh menagih pajak. Apa ini? Apa ini? Apa ini? Ini orang gila kandangin dulu ribet. Nggak beres ini. Hah? Gua salah ada dia nyengir sih, kejamnya bingung gua. Ini orang gila kandangin dulu, Pak. Lu mikir, jangan sampai gua habisin. Lu jangan bantu nenek-nenek. Yang utangnya udah 6 bulan. Satu langkah pun gua tidak akan mundur. Udah gua katakan lu berguru 7 guru gak bakal bisa kalahin. Apalagi gua. Demi bangsa dan negara. Hah? Lu antek-anteknya tuan tanah. Udah jelas. Seharusnya lu sadar. Hah? Yang lu pinta itu orang kampung, orang yang kagak punya. Gua udah sadar. Gua udah buka pikiran gua. Hah? Gua kerja duit. Apa lu mau? Hah? Apa enggak dengan cara lain? Hah? Harus memeras orang-orang kampung. Itu udah kerjaan gua. Jadi, yang ono dipukul jangan ini, yang jadah amat lu. Yang ono. Salah. Oh, begitu. Udah, Mak, kata saya kandangin dulu ini ribet ini. Bisa-bisa mati sama dia saya. Kebidi-bidi ngomongnya. Udah, masuk. Hei, Mardani, sekali lagi. Lu minggir. Lu jangan campurin urusan gua. Lu anak kecil. Tidur, cuci kaki. Rusak biasa. Daripada kesut lagi. Ini belum pulang sih ke Kobe. Ini. Itu kenapa itu? Ngapain? Itu si Desi sampai kayak gitu. Hei John, jangan dianggurin orang ini yang udah perintahkan kita, yang udah menggagalin perbuatan kita. Lu tangkap sebenarnya. Lu tangkap. Hei John, seharusnya lu sadar. Apaan gue yang sadar? Lu mencari dari hasil keringat orang-orang kampung yang kagak berdaya. Terserah gua. Emang lu mau ngasih duit? Hei. Waduh. Kampus nih nenek-nenek. Enak, enak. Mas, saya percaya itu jurus 3 roda. Mesinnya lancar. Sial tolol. Jurus 3 roda bang semen. Hei, bayar 6 bulan. Kalau lu nggak bayar, gua tangkep lu, gua serahkan kepada tuan tanah. Sial nenek-nenek. Mentang-mentang lu punya dukungan ya. Hati-hati, Mak. Dia bisa hidup loh, Mak. Nggak sembarangan tuh, Mak. Oh, Pak. Dari wakil apa? Plek. Sekarang lu sadar, Plek. Seharusnya gua harus mau cari tahu masalah si bosnya. Bener, Mar. Lu nggak disangka. Udah bukan sepantasnya. Berarti sumpah Bang Bosnya nggak manjur. Nggak manjur. 7 guru yang lu cari ternyata hebat lu. Di atas langit masih ada langit. Iya, di atas bumi, di langit ada. Gue bingung sama lu, Mar, ngomong. Kenapa? Iya. Justru saya juga ngebalikinnya ribet itu spontan, bingung. Sekarang begini aja deh, Mar. Memang gue bertindak salah. Udah impas bodoh, awas lo. Tanggal 22 nggak dibayar, awas. Emang gue bertindak salah, gue nggak bantu orang-orang kulit putih karena gue butuh uang. Masalah uang gampang kita cari, Plek. Iya. Apalagi kalau untuk penindasan orang-orang kampung itu bangsa kita sendiri. Itu benar. Nggak wajar kita orang termasuk seagama. Kita bisa tindas orang-orang seperti kita. Itu lu tahu. Gue ikutin orang-orang kulit putih. Baiklah para hadirin sekalian, sampai di sini cerita Lenong tamat. Semoga tuan rumah selamat, penonton selamat, grup Lenong Sinar Terang selamat. Kami berhenti dengan hormat. Kami ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam merdeka.